Shona tur, bonochi, bonochi, bonochi. Sorry pa e tardansa enorme ku nos ta tin awenochi, pero awe ta un dje dianan manes di nos kada un di nos ta maka mei ku masha, masha, masha hopi kontratiempos, hopi problema ta bini riba bo kaminda ku bo ta bisa, Bo sa kiko bo hasi ku bo kurpa, den unda bo bo hinka bo kurpa? Awel, awe Tantu nos aki di team di Pika Pika anto ku Marlon Hooi tambe, el a hañ'el ku masha masha kontratiempos, nos tambe ku masha masha problema mes, pero nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei shona. Bonochi bonochi un bia mas, nos t'ei awenochi, wèlenswaar un ora mas lat, pero mi di nos ta ban live tòg. Pasobra e kaso di Marlon nos tin ku bai atendele awenochi. Promé ku tur kos, awe tin un mamita ku ta un top fan di Pika Pika Talk Show ku mi kier a yama masha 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 pabia mes ku mi ta deseyele hopi lus, bida i amor. Anto esei ta bai pa Yadira Beers. Yadira, mamita, mi ta spera ku bo a pasa un tremendo dia awe huntu ku bo hendenan awe, bo ser kerinan gosa awe oi se bebe. Ku QR code of sin QR code bo ta bebe. So is dat. Shonnan, laga nos kuminsá mesora, mesora ku nos invitado djawe-nochi. Nos invitado ta Marlon Hooi. Marlon, bonochi. Bonochi Rita, bonochi, bonochi. Kon ta? Bon, bon. Ta bai si. Hopi kontratiempo bañá bo kuné. Hopi, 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 hopi. Pero m'a demostrá tòg si ku nada no ta tene mi, anto ku ta Dios so por tene mi, anto m'a demostrá tambe ku mi ta sinta akinan na mesa huntu ku bo. Ok, great, great, great. Sigur, sigur. Marlon, si shownan bia pasá halverwege nos mester a cancelá e programa pa fayonan técnico, audio keseinan. Men awe nos ta bolbe bini ku Marlon, anto nos ta bay kuminsá ku e vershon henteramente di nobo. Anto asina nos kuminsá, mi lo manda un saludos pa Mayra. Mayra Zutrum, Icha, Esther Rines mi amor t'ey, Margaret Lake, Poppy Neuman, danki pa ku bosnan tur tur t'ey, Marisela Morillo, Sweet Neyla, bosnan tur welkom, Chaya Angel, Ri Martina, welkom welkom, Josette Sakuto, bosnan tur welkom, anto nos ta ban kuminsá ku e programa djawe nochi. Darel Dariel Eng tambe bonochi. Sí, Marlon kuminsá konta nos hendenan ta dikon bo ta kinanan den Pika Pika Talk Show. Dikon mi ta kinanan? Sí. Pasobra mi tin, mi ta luchando ku un problema hopi grandi henter mi bida kaba. Anto e problema ke kuminsá fi dia nos a nanse, mi ta ocho un amo un muhé. Anto fe na Kòrsou nase un faya ku geboorteaktenan. En plas, ya, nan mester a konta ta kuantu yu a nanse, pero nan no a konta nan. Anto toevallig mi nòmber ta promé. Anto, ya, ora mi a bin Hulanda, Segun nos a biba tur kos ta bruando, si mi mes tabata sa ku mi diesinku aña maña sa ku kosnan no ta bai bayendo bon, anto ku mi a kai será pa motibu di mi ruman muhé loke ke ta hasi ku tur e konai, ya el a biba su bida asina anto mi no tin nada bis'é te mes sa ku mi diesnuebe aña nan a laga mi bai kas, anto ya mi a kuminsá biba gewoon den maatschappij bèk ku nien Up and downs, obstakels, mi ta kana kaminda di abogado, kaminda di gemeente, niun hende no por yuda mi, te ku awe mes tambe niun hende no por yuda mi. Ya, tin hopi kos ku a pasa den dje e dianan aki, e añanan aki. Ok, un beke nos nos ta bai mas en detayes ta kiko ta tur e problemanan ku bo a haña bo kuné. Bo ta bisa bo ta bini di un tweeling. Ken ta mayó? Ken a sali promé, abo òf bo ruman? Mi ruman muhé. Bo ruman muhé. Sí. E ta ruman, un ruman muhé ke me bo san ta un twee-eiige tweeling, no un een-eiige No, tweeling. twee-eieren. Oké, un twee-eiige tweeling. Anto tòg, ondanks ku ta un muhé un hòmber, tòg ta tin problema ku esaki. Sí. Si, si. Dikon? Dikon? Tur añanan ku mi hasi onderzoek, anto esei ta 27 aña kaba, ongeveer. Anto mi a bin, ya, tuma nota ku nan ke mende ku ta ami ta esun muhé. Pasobra siman pasá ku ora mi a sali boso studio aki nan. Bia pasá, si. Dos siman pasá. Si. Ora ku polis a para mi. Si. So bai yama mi, konta mi kiko a pasa bo. Konta nos televidentesnan kiko a pasa bo. Si. Figurá bo shownan. Mi tabata Tuma kore den. nota. Mi tabata kore pa bai kas, anto mai a stòp polisi. A stòp, a stòp pa nan, nan a pidi mi rijbewijs. Anto di mes mi saka mi rijbewijs duna nan. Mi ta saka rijbewijs di mi ruman muhé duna nan. Dus ke menso mi no tin rijbewijs di mi ruman muhé. Dus ora ku e hòmber bai kontrolá e rijbewijs, el a bin disi un par di sekonde, no minuut, sekonde, ku mi no ta hende muhé. Dus mi a mira ku potret di mi ruman muhé ta botá riba mi nòmber. Anto esei ta pasando hopi aña kaba, dus esei ta nifiká ku tur loke ku e hasi ta ami ta paga p'e. Ok. Como te de ori maya un maya dienstnummer di ene nan number anto ma ma drenta riba nan siguiente dia anto na ke dia mai bek pero tene mi no tene nada pero mi ta bai drenta riba nan so mi ta laga cos bai asina Sí. anto bai mi wak kiko ta pasando den nan sistema pero mi sa caba kiko ta pasando den nan sistema pasobra mi no mester bai den nan sistema pa wak mi ta para dje leu mira caba anto mi a tende den verleden tijd di nan mes ku Tur kos ta bruá di kidenan. Nan a botá mi den un sirkel ku nan no tin mag di arestá mi, nan no tin mag di eigenlijk hou mi aan mes. So ku mi tin un outo riba mi kenteken, ku mi kenteken riba mi nòmber, nan ta link e outo ku mi, anto nan ta bota den sistema ku nan no tin mag di pará mi. So esei nan a hasi afgelopen jaren, nunka nan a pará mi. Pero promé ku esei nan ta ta pará mi gewoon kita mi outonan, pasobra nan ke mende ku mi ta kore outo sin rijbewijs. Kaminda mi tin mi rijbewijs hopi aña kaba. Mi ruman a kore ku outo sin rijbewijs den verleden, anto ya, nan ta nan ta kore mi tras pa pa e e debe ei. Anto ya, te awor aki Nan ta mi tras pa e asuntu ei. Ok, pero awo dos siman pasá ora ku bo a kaba e sali studio di Pika Pika, dikon e polisnan a para bo? Pa ta kontrole di papel ta tin òf ta pakiko? No, nan a bisa mi esaki ki so e outo ei, m'a fia e outo di mi ruman hòmber pa mi bin kuné, so mi ta tin mi vervoer, anto ta tin un kenteken lampia ku no tabata sende. Ta ta p'esei nan a para mi. Anto nan ni papia mes mas over dje e kenteken lampia paso e situacion cu nan haña den e den nan sistema ta ta mas importante pa nan sigui por papia over di e kenteken verlichting cu no tabata tra. Dus nan laga mi sigui mi camina pa bay cas anto mesora mi a bel Rita mesora bek pa splica Rita kico ta pasando. Ok, ok. Awo, laga nos bai un tiki mas detayá, shownan. E, den siman, ora ku fe siman pasá ku mi a anunsiá Marlon ku nos ta bini ku e programa bèk e siman aki djadumingu, Marlon a bisa mi ku e ta bai puntra e ruman muhé Si e ta willing pa bini den Pika Pika Talk Show. E ruman muhé a bisa ku e ta willing pa bini den Pika Pika Talk Show. Shownan, faltando un par di ora pa ora ku Marlon ta na studio di Pika Pika, Marlon, kiko bo ruman muhé a bisa bo? Ya, nos a tin un clash ku otro un par di dia for delantá. Sí. Ya, e situashon tambe ta buta nos kontra e otro. Anto mi ta haña ku komo ruman bo mester para duru den bo sapatu, pasobra ami ta esun ku ta hañando tur e slanan, ami ta esun ku ta kargando tur e karganan. Anto mi ta haña bo a laga mi gewoon den steek. En dat ta gebeurd al par jaar al. Komandé, pero mi ta keda pordoná, keda pordoná, keda pordoná, anto awe mi a disidí ku mi no ta pordoná mas. Ma a bolbe duna bo un chèns atrobe, ondanks ku e uitzending di tres siman pasá òf dos siman pasá no a bai bon. Sí. Mi mes a baha mi kabes di bèl'e, bis'é esnan ki tene aki, tin un chèns mas pa nos bai dilanti sese karita na mesa. Sí. Bèl'e primintí mi ku e ta bini, un par di ora delantá atrobe mesun kos, el a laga sa ku e ta malu, e no por bini. Dus, el a bobe laga mi den steek atrobe. Anto ami a bisa Anto kaba. bo ta kere ke ta malu di bèrdat? Mi por bisa, pero ami un kos si ami a bisa di mi mes ku ami ta kla ku e show ei. Anto ami ta sigui pa bai dilanti pa mi klara loke ku mi tin klara, ku mi ta bezig kuné. Mi por laga niun hende stroba mi. Komo mi por laga niun hende stroba mi, e kos mi no por hasiel. Pero ami atrobe di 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 laga mi bisa asina di bon fuente ayera e tabata na fiesta anto pa awe p'e bisa ku e ta malu e tin corona mi ke men di ya ta ken bo ke tuma si kens. Si si ami si no. Ok shownan esei ta loke ta pasa aña den aña afo ku e ruman muhé di Marlon ku Marlon ku tur bia Marlon ta bira víktima di vários vários kos ku e ruman muhé ta hasi. Bia pasá e ruman muhé tabata wak mei e programa te ainda mi no ta mir'el òf el a traha un account nobo pasobra esei tambe tin. Anto bia pasá el a komentá ku tempu ku e tabata yòn, ora bo ta yòn bo ta hasi kos di kabes habrí. Awèl, mi a bisa bon kla ku mi no ta di akuerdo ku esei pasobra kuantu di nos shonnan ku ta bezig ta wak e programa awenochi, nos tur ta yòn. Bosnan a hasi kos di kabes habrí? Awor Marlon, konta nos ta kiko ta e kosnan ku e a hasi ku el a nombra ta kos di kabes habrí. Ya, Ku segun. abo a bira víktima di su kosnan di Sí, kabes habrí. sí. E kosnan di kabes habrí ei ami ta num num nan op, ya, hòrta den tienda, pasa droga, Hasi su kosnan ke mende biba su sistema manera e ke ke mende ya ese ta un hendenan ku ora bo sa ku nada no por no hende por hasi bo nada bo ta biba bai gewoon anto mi ta warschuwe yen bia tene aki mi ta hañando kosnan di bo aki ki ta pasando òf kuminsá tene kuenta ku mi paso ami ta pasando den yen kos ku abo ta hasiendo unda asina mes ora mi bai Kòrsou nan ta para mi hala un banda Tin bia ya laatste bia ku mi a sali hato mi mes la kita mi paña pa mi wak ku ku mi geslacht ta real si of no anto e dia ta ta. Kimen nan ta nan a sospecha ku por ta bo ta un transgender. Si. Wow. Si si anto te ku nan a manda mi immigratiedienst anto immigratiedienst mes a bel mi splika mi ku ta asina nan ke meni Ku mi ta, anto pero e kos no ta asina pasobra mi ta skibí na Hulanda, mi tin Nederlandse paspoort, mi ta un hende hòmber, anto ya. Awor bo ruman muhé, bo ruman muhé a purba di òf el a pasa droga. E ora ku el a pasa droga nan a gar'é? Sí, nan a gar'é. Nan a gara e òf nan a gara abo? E nan a gara. E nan a gara. Ami nunka a pasa droga. Anto dor ku nan a gar'ele, el a bai sinta. El a sinta un par di dia, despues nan a lag'é bai kas, wegens gebrek aan wat, ik weet niet. Pero ora ku nan a lag'é Bo ta bai. serio? Sí, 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 sí. Ora ku nan a lag'é bai, pasobra mi mes ta sistigu ku ora kuminsá ku ora ku nan a kuele, plus mi ta sistigu ora ku nan a lag'é bai kas. Anto despues di tres siman, No, tres luna nan a para ami, bai ku mi, un luna i mei largu mi a keda será, sin verhoor, sin nada. E dia ku polis a arestá mi anochi, Djesunor tabata na Spijkenisse. Ta e dia mi a mira polis, ora nan kambia den sèl mi no a mira niun polis mas, niun hende bin tuma mi bin hasi verklaring, nèt en nada. Ya, te ku despues un luna i mei nan a disidí laga mi bai kas. Ora nan laga mi bai kas, nan a bolbe manda karta pa mi subi rat. Ora mi a subi rat, Nan a puntra mi ki mi ta bay haci kinan, mi di ki maña uitnodiging pa mi subi, nan a tuma e papel, nan di cu mi bay cas numa, anto e di dos bia, ma maña mi bolbe haña un carta atrobe, anto mi a bay cu mi abogado, anto despues di nan, nan mester a paga mi 3500 euro na schadevergoeding pa e faya cu nan a haci. Ke tu bay e faya ta tuma tuma luga, anto e fayanan ki ta tuma luga door di e geboorteakte cu ta geef aan cu ta un persona tin. Dus, fe na Kòrsou nos a sali haña sedular number. Mesun kos ku ora ku nos a bin Hulanda na mijn onderzoek, dus na mijn weten, anto si mi ta si tin un hende pa splika mi ku e kos no ta asina, e tin ku bin dilanti pa bin splika mi. Ami a saka fe mi onderzoek uit ku Nan ke mende ku mi ruman muhé no ta na bida, pasobra yen bia nan a puntra mi ku ei overlijdensakte. Mi di ku nan mi ruman ta springlevend, e tin su yunan ta biba trankil den su kas ku tur e konai. Dus ke mende mi ruman muhé no ta. Anto e tin yen fichoria ta hasi, anto mi ke mendi un ta spirite ta. Si. Aki nan a tiene ta puntra ku ta machore ta. No. Ku nan ku nan ta brua ku bo. No, e por ta Sinterklaas mes. E por ta Sinterklaas mes. E ta bai pa e nòmber ku e BSN-nummer. Komandé, dus e koe ta sinta den e persona, e koe ta sinta den e e e gegevensnan, e BSN-nummer ku ya, namen, tur e konai. Pero awor Marlon, unda Kranshi a komete e fayo? M'a bisa tur hende ta haña riba nan sedula e ai, e fecha di nasementu, e luna i e ai, anto e di kuantu yu ku a bai op e dia ei. Dus ban bisa e dia ei ora ku bo mama bai inskribí bosnan, en bes di nan pone Sero sero patras, anto ku sero un, tur dos a keda sero sero. Sero sero. Anto e ora e ta indiká ku bo ta un ochi pegá na otro, pero riba riba papel. Anto e koe un minister di Kòrsou tambe a bisa koe, mi ta kòrda den e vorige uitzending, huntu ku Humphrey Koeiman. Anto, ya, mi souiso promé ku e minister a bisa koe, ya mi ta tin e koe e idea ei kaba ku nan ke mende ku nos ta pegá ku otro. So tur loke ku mi a menshoná fi promé ku mi a papia ku e tipi sierto instansianan, ya mi tabata sa kaba kiko ta ta pasando kaba. Anto ya, nogmals mi ta bolbe bisa un bia mas atrobe ku mi ta haña ku Rotterdam, gemeente Rotterdam a no a handel hasi nan trabou bon. Paso ketu bai nan ta weiger mi, weiger mi, nan no ke papia ku mi, nan ta drai mi heen en weer sin wak mi situashon. Sí. Dus awor ki m'a manda, dus fei un aña y mei pasá m'a pidi BSN numero nobo, m'a paga p'e kos i ami ku mi ruman muhé, pa e tambe haña un nobo, pa ami tambe haña un nobo, paso e tambe su su problema ta asina aki ku gemeente dor ku nan ta bisa hopi aña kaba ku mi ruman muhé no ta na bida, e signifiká ku ora un hende fayesé, su BSN numero ta wòrdu opgepakt, schoongemaakt, schuldvrij gemaakt, e ta wòrdu gegeven aan iemand anders. Dat denk ik. Anto ki ta pasa ora? Ma ben a sa ku tin un tal otro hende ku tin mesun BSN ku mi ruman muhé, anto e koe ta buta riba bankafschrift. Voordat e koe ta buta riba bankafschrift, e koe ta nifiká ku e ta buta den su pasport tambe. Ma mèld e kos aki na polis, ma mèld e kos aki na gemeente, niun hende no ke bai buska e persona aki pa bo ak den su paspoort. Anto toevallig e persona Como ke men na banco? Na Paso bankafschrift. Como ke men de cos ei? Paso nan bisa asina aki, 2019 Dios a bel mi ruman muhe, no gemeente, so mi ta yama cu e gemeente mas, Dios a bel mi ruman muhe bisa mi ruman muhe cu tin un tio di nos a paga mucho 222 euro di mas Den verleden, anto nan ke dun'é sèn bèk. Eigenlijk e mes mester pa konta su parti di su historia pasobra wak e tin su negativiteit e tin su positiviteitnan tambe. Anto ya mi ta bisa esaki ki no ke el a menshoná mi nòmber den su den su situashonnan òf den su bida ke ta ku nan ke ta hasiendo pero en prinsipio e no tin falta di e kos aki pero el a mira tur e faltanan si pero bo mester a para den mi banda yuda mi bringa kontra nan pero esei nunka bo no hasiel. Dus ki ta pasa ora ei? Ora ku El a bisa nan sin ki manda e gegevens di e tio riba mi email numa, anto mi ta duna mi tio ri. Fout ein, bo no tin mag di manda nada di otro hende riba otro famia su email. E koe ta privacy schending. Sí. E koe no tin mag. Ora ku el a manda nan, el a bisa mi sin ki el a haña kosnan via email, ma bai skaché, mi di ku neki bo konosé tal hende aki? E di ku mi no, anto ya mi mira e BSN nummer kaba ku ta kom overeen loke ku mi ta pensa den mi kabes, anto ku ta su paspoort. Ora mi di ku nan ke bai ku e pasport, m'a buta e pasport bani e papel, e BSN riba papel, e BSN den su pasport ta kom precies met mekaar overeen. So tin skibi duidelijk BSN anto ku su sifranan. Dus m'a drenta, m'a bel gemeente mesora direct, gemeente a bin ku smoesjes, ombudsman a bisa mi si ya toevallig e numbernan ta kom overeen ku bo ruman muhé su BSN. Toeval bestaat niet. Mi di wenen aki bo no a wak bon, paso patras di sifranan tin un BSN skibí. Ora el a wak ku tin BSN skibí, el a sera telefòn te mi orea. Te ku kuater siman pasá nan mes a bel mi bèk bisa mi sniki ku nan ke bai habri e kaso bèk di nobo paso tin un fayo ku nan no a sigui wak bèrdat ku ta BSN ta. Paso ya, Feuer ta buta riba un bank afschrift, e kòke tin hopi aña kaba nèt so lang ku mi ta bisando ku tur kos ta bai robes, e kos ki ta anda gang. Dus Feuer tin otro hende ku mi ruman muhé su BSN, esei ta nifiká op papier e ta morto. Pero kiko nan a hasi? Nan a kohe ke den mi pasport. Dus tur kaminda ku mi presentá òf e presentá, nos dos ta bin ariba. Anto esei ta. Pero, pero Marlon, mes leu ku ami sa, Niun banko no ta pone BSN-nummer riba niun bankafschrift. Awor ki mas no, pasobra fe 2003 ku mi ta ku m'a haña sa ku m'a onderzoek, fe 2003 nan no ta buta BSN mas riba bankafschrift. Ma daarvoor tur hende ta haña bankafschrift ku nan BSN riba dje. Pasobra mi mes tin mas ku 30 aña banda Hulanda, anto m'a onderzoek tur e konai pasobra mi mes tin bankafschrift, mi mes tabata mira mi BSN-nummer riba mi bankafschrift. Ok. Awor, Marlon, ba yegi bai, ba yegi buska un abogado? Sí, mi haña hopi abogado, anto mi por konta na riman, kasi dies pa diesdos abogado, anto niun no por a yuda mi. Anto mi a keda. Dikon no? Pasobra nan ta bisa e kaso ta muchu ingewikkeld, anto tin di nan no tabata kere mi. Anto maske ku mi duna nan papel, tin di nan ta laga mi paga, gasta mi tempu ku nan. Sí. Anto, ya, e laatste abogado ku mi a haña, mi a haña un clash kuné den su kantor, mi a bis'é ku mi ta bai lag'é numa, paso, ya, pa su veiligheid i pa mi veiligheid, mi a lanta mi a bai. Despues un siman un secretaris di dje a bèl mi, mi di aki mi no ke tin kontakto mas ku bosan, anto ya mi a paga kuatershen euro serka dje pa e hasi un onderzoek, dus ke mi a mand'é bai hasi un onderzoek, anto mi mester a pag'é kuatershen euro. El a bai mi bisa mi kiko nunka e kon aki yegi pasa, pero el a bisa mi e kos ei sin wak mi papelnan, dus ke mi di pa bai hasi un kos sin wak kiko mester bai hasi. Dus ora el a bin bek ku e boodschappenlijst bisa mi ku nun dje schapennan no ta puta den rekinan, e nan mi di esaki ki bo ta bezig kuné. Dus ora e kolega a manda yama mi, anto el a bisa mi duidelijk tambe ku ora mi bin bek, Nan ta bai overhoor mi. Toevallig mi tabata hunto ku un otro hende, pero awor aki mi no tin bon kontak kuné. E tambe por bevestig tur e kuné. Anto e jurist aki a bisa mi esaki ku el a bai onderzoek un kaso di dia ku nan aresta mi ku mi ta tin diesinku aña, ku nan laga mi ku mi diesnuebe aña. E mes a bin mira ku M'a sinta muchu largu, anto por nada daña tur mi jeugd. Mi no tin kamen di henter mi jeugd m'a sinta Pakiko será. nan será bo anto? Ya, nan ta, e ta bisa mi esaki ku mi tabata hòrta, e di ku mi esaki duidelijk tambe ku mi tabata un octopus, mi ta será anto mi ta kana hasi kiko, mi ta kana hasi kiko, ta imposibel. Tambe el a bisa mi tambe dilanti dje abogado ku e kasonan aki por wòrdu abrí. Despei un par di dia ku mi a tene kontak ku e jurist aki, mi a suma kuminsá switch fe dje abogado pa mi bai riba e jurist. Sí. Laatste bericht ta ku e ta bai ku vakansi, e ta bin bèk. Despe mi no tene nada mas di dje. E abogado no ke bisa mi unda e ta, nunde kosnan ku e ta traha einan, pero mi a komprende kaba ku e no ta traha einan mas, so el a haña ontslag. Dikon? Mi no sa. Anto mi no tene nada mas di dje. Ok, ok. Aki nan tin un par manera Esther Reynes. Esther, mi amor, con ta, con ta? Nan ta bisa, Esther ta bisa 30 aña pasá no ta tin sofinummer. Ami por bisa pasobra mi ta hoor mi tin 26 aña na Hulanda. Ke men mi ora mi a yega 26 aña pasá si ta tin sofinummer. Sí, Dus pero bo sa kita si di cierto hendenan tin bia bo ta Bo tin un kos den bo man, pero bo no ta mira e kleine lettersnan. Anto, ya, tin, mi konosé hopi hende asina, anto foral ora nan ta bai om den ku geboorteaktesnan di yunan dje ora aki. Anto tambe nan ta hasi fayo den dje ora aki. So mi ruman muhé tambe tin dos ñetu, un hòmber i muhé. Anto, danki dje ku mi a kompartí di mi subrina ku el a haña verzekering pasha di un di su yunan so, pasobra ora yunan nanse nan ta un di nan ta tin komplikatie, anto nan a manda uitnodiging pa e otro ku no tin komplikatie. Dus ora mi a bel seguro ami mes a splika nan ku hey ta dos yu tin kina nan, nan a bisa mi tres bia no, mi di ku nan si, anto mi mes ta tin binti aña e dia ei sin wòrdu sigurá, danki dje pa e yunan mi por a sigurá mi mes, anto mi a splika nan ku e fayo ku nan ta hasiendo awor aki nan a hasié entre ami ku nan wela tambe. Anto e ora nan a bira mas sigurá mi tambe, mas pika nan ku tur kos. Ora nan a beba bun riba e geboorteakte, nan a mira ku bèrdat ku ta dos yunan ta, un hòmber i un muhé. Dus, despues ku esei, mi a komprendé ku esun muhé ku no ta tin komplikaties, a haña uitnodiging in plas di e mucha hòmber mes a haña komplikatie. Mi mes a bèl e consultatiebureau, anto mi a splika nan, anto nan a bisa mi, oké, dit is dan un medische fout. Anto ku te ainda awor aki esun ku ta tin mester haña aandacht, nan no manda yam'é te awe. Dus si e yu tin, si e yu tin un komplikatie, anto boso no manda yam'é, boso anda hopi fout bezig hori. Bo komprendé Bo bo. komprendé? Dus ami ta onderzoek, tur kos mi ta onderzoek. Aki nan atrobe Esther, Esther ta bisa dikon nunka nan no a kohe bosnan DNA, pero mi ta kere Esther no ta DNA pasobra komo ruman E DNA ta bini mesun kos, pasobra bosnan Tin e mesun oudersnan, toch? E mesun mama, e mesun tata, toch? Dus e DNA ta keda mesun kos. Mi ta kere loke bo ta referí ta e vingerafdruk, e vingerprint. Ke men esei ya e ora ei ta bira un otro un kos, pasobra kada un di nos ser humano nos vingerprintnan ta diferente. Esei sí. Akinan Tomasa mi amor kon ta? Marilyn Pauletta, E ta bisa, No, ami tin 31 aña aki na nan fo'i dia mi a yega tabata tin sofi nummer. Dus sofi nummer ta bestaat heel lang al. Tomasa ta bisa, Hoe kan je inschrijven in Nederland? Twee aparte mensen, twee aparte paspoort. Pasobra Kòrsou su cédula Fo'i ora bo baha bai, bo tin ku entreg'é. I i riba paspoort di Kòrsou no tin niun BSN-nummer òf òf number. Sédula, ami tin mi sédula, ounke el a kaduká mi tene te awe. Dus pa bo mira kon kosnan na Kòrsou ta kana tòg diferente kompará ku Hulanda, ku Hulanda. Kon bo a drenta Hulanda? Ku avion a bin ku mi mama, nos tabata chikito. Si, mi sa ku avion, mi sa ku ta bulando, pero mi ke men di bo a bini ku paspoort, bo san kada un, of bo san tur ta ta den bo nan mama su paspoort? En prinsipio mama e por trae mama e kosnan, enton mi mama ta bisa mi ku nos tur ta para den su paspoort e temporada. T'esei t'e kos, si. Mi ta ke t'esei ta e e e e ta sali mas ekonómiko pa e tempu ayá pone tur yu den den e mayor su paspoort, pasobra si no bo tin ku paga pa kada un paspoort. Ke men asina bosnan a drenta Hulanda e ora ei. Ok, Betty mi amor, mi no ta komprendé kon e ruman muhé no ta bini den e talkshow pa nos deklará e ruman hòmber aki loko. Ai ai ai. Ya, hecho pa nos declara e ruman. No, Betty, Marlon no ta loco. Marlon su historia ta real. Sigur, sigur. Si e no a bira loco ainda, ta Dios a spar e. Sigur, sigur. Josette ta bisa, Ya, wel bestaan al dertig jaar, want Sophie nummer, ik woon ook al dertig jaar in Nederland. Ja, oh, oké. Ami tin 45 aña aki, mi no ta kòrda precies antes ta paspoortnummer tabata usa. Suzy Martina tambe ta bisa ami. Sí, ke men, ya, bo a haña bo den yen kos, pero ki temporada bo a ripará ku tin un kos ta kanando robes entre abo ku bo ruman muhé, bo piochi? Ki aña? Ok, esei ta. A base di kiko? Esei ta ta 97 di mi a sali será, anto mi ta tin par di amigu, nan tur ta tin scooter. Bo a sali será dor di kosnan ku bo. Dus. Sí. Papia bo. Dus ke men di e fietsenwinkel aki tabata gevestigd den Willem Tell, anto mi tabatin un bon kontak ku e hòmber aki, pasobra seka dje mi tabata purba, anto e ta bisa mi esaki, ya sòri mi no por lease bo un bròmer. Anto asina mi a keda biba biba, e ta bisa mi si tin un kos ku no ta klòp si no, pero di mi es ya, e no a splika mi kiko ta e problema. Anto segun mi ta biba anto mi mes la haña un kas, mi haña un prome kas, esei ta den Rotterdam, mi a biba nan tres aña, despues dje nan mi mes la sali fi dje nan, anto mi a entrega e kas pa mi bin Hoofdvliet. Pero prome ku mi esei nan, mi haña mi ku un, ya, un problema ku awa ku lus, ku mi mes la paga 30 mil florin bek, pero caminda mi no a usa tanto Ucrania asina, pero esey ta fout di mi ruman muhe tampoco, nada, e niks mee te maka, pero anyhow, mi a disidi cu mi no ta bibi den mas, anto nan a paga mi 3500 florin e temporada. Ora cu. m'a bin Hoofdvliet bek pa mi haña otro un kas, m'a reageer riba un kas, m'a haña un kas den Maassluis. Anto prome ku m'a haña e kas ei, m'a wòrdu opgeroepen dor Mas Oever. Anto ora m'a yega na kantoor esaki nan, nan ta splika mi ku un kos no ta klòp akinan, ku ami ta haña kas riba mi ruman muhé su nòmber, anto mi ruman muhé ta haña kas riba mi nòmber. Ta klòp bèrdat, paso ora polis ta para mi, nan ta nan ta menshoná mi ruman muhé su adrès kaminda e ta drumi. No biba, mi ta bisa drumi. Anto ora mi haña un kas na Maassluis, nan a weiger mi pasobra mi nòmber ta botá na BKR-registratie. Anto ora mi a bai bèk na Woonbron bisa nan ki dikon mi ta pará na nan dikon mi sinti ki e kòki no ta klòp. Pasobra mi ta mira dos nòmber, di bo ruman muhé plus di bo. Pero tòg nan a duna mi un kas. Mi tin maña dos kas sin mi mes a yega reageer, nan a duna mi e kasnan, dat ta un krakwoning. Anto despues di nan mi haña niun kas mas te awe. So nan a saka mi fedela su kas. Anto ya, konstant mi ta kom in aanraking ku e adres di mi ruman muhé. Mi pòst ta bin kai einan, asta e pòst di reklasering ta bin kai einan. Anto m'a bai pidi mi kontrakt di awa ku lus ku m'a yegi schrijf in skadje. Ora m'a haña kontrakt, mi di esaki imposibel. Anto kaminda mi ta drumi ku ta adres di mi ruman muhé, mi ta ta haña deurwaarde di awa ku lus. Anto mi ta bis'é ku nan, anto pero ya, mi tampoko no tabata komprendé kos presis, pero mi di okey, sa wèl. Mi ta bèl nan, nan no ke tende, nan no ke mira, nan ke mende ku e persona ei ta bibi na nan. Dus ora mi a haña e kontrakt, mi a mira ku nan a lever e adre e e gas en licht na un postadres. Anto un postadres bo por buta awa ku lus. No, No, klopt. Bo komprendé? Dus e postadres ku nan a but'é ta kaminda ku mi tabata drumi ku ta adres di mi ruman muhé. Anto e adres ku mi ku mi ta drumi den dje e ta un krakwoning e ta. Paso nan a bisa mi duidelijk ku bo tin debe na BKR registratie bo no por haña un kas normal. Dus kaminda di e kas si a wòrdu ontruimd kaminda mi ta drumi anto e kas kaminda mi ruman muhé ta drumi teke tu bai Asina. Mi tin postnan ku e adres di mi ruman menshoná riba dje. Anto pues mi tin post, ke mende e kosnan ta sneaky, kruislings. Sí, sí. Mi tin tur kos, ah, blief? No, bisa mi kier a bisa Betty, Betty ta bisa kon un ruman por hinka un ruman den tantu kos asina. Ayera tabata na fiesta, awe tin covid. Hopi tristu. Sigur sigur. Betty, den pasado, tempu tempu ku Pika Pika tabata yama nan na mesa, e ruman muhé tabata t'ei, pero bo no sa kuantu kos nos a hasi pa haña e ruman muhé ei tambe t'ei. E ruman muhé no ta un hende, kon mi ta bisa, responsabel. Laga mi bis'el masha nechi mes y mi ta kere e ta na mi e impresion, si mi tin mag di expresa, e ta na mi impresion di e ta haci su cosnan con ka para keda, e no tin gunes si e ruman wordo aresta of e ruman haña boet of e consecuencia ta p'e ruman. E ta sali clear for dje. Anto mi ta kere, ami ta, ami ta, Marlon, bo ta kere cu ta esey pasobra e ta custumbra cu kico ke haci robes, en ta paga p'e, pasobra ta abo ta paga. Ta abo ta bira zondebok. Mi ke corregir tambe e señora ey, e no ta hincami den nada, so e no por hincami den nada, pasobra fuera bo menciona mi nomber, ya mi nomber ta shusha caba, anto yu hende ta bay durf di manda e nomber ey, pasobra ora bo usa e nomber ey, bo ta worde aresta. Anto. Mi no ta hinga manda kadela p'e, mi ta bisa esaki wak, e situashon ku ta tumando lugá awor aki, ku nos ta den dje awor aki, no ta nos falta. Si ta falta di e instansianan ku a laga e kosnan yega asina leu. Paso, fe dia ku mi tabata reklamá, si nan lo a reakshoná pa wak e situashon E momentonan ku mi ta ta reklamá, awor aki e kos si no ta un kos grandi awor aki. Pero niun a hasi kaso. Un kos si mi ta mi ta kulp'é kuné, ku ora ku mi mèldu e ku sierto kosnan ta pasando, tur hende riba nan mes, tur hende riba nan chès, awor aki tambe bo no t'ei. Bo ta primintí mi ku bo ta ku bo ta bin huntu ku mi akinanan, mi no sa ku ta bèrgwensa tin, mi tambe tin masha tantu bèrgwensa mes, pero aki bo ke mi hasi? Keda sin bin Rita? Mi tin ku mi tin ku birita, mi tin ku mustra pueblo ku hey, ki ta pasando? Anto pa di dos, mi ta shen shen por shento na mi kabes, anto mi no ta loko. Nan a purba hinka mi dos bia den luga, e kos nan a logra, anto mi a yami ku onafhankelijke psychiater a spreek mi twee keer vrij. Dus mi ta bon bon na mi kabes. Anto mi ta kontentu ku loke e hòmber ku mi ta awor aki. Anto ya, mi ta bon bon na mi kabes. Mi sa bon bon ke mi ta bezig kuné. Ya. Aki na nan Suri, Suri Timberland ta bisa, Ni un loko no ta loko mi opinion. Hende ta duna Critica sin sa historia di un hende. Hende su mente ta asina programa cu mentira. Anto laga e berdad bay. Jammer. Jammer. Anto ta pesey eigenlijk mi ta sinta awor aki mi ta haña kippenvel. Ta pesey mi ta haña cu e historia aki tabata Intrigá mi, interesá mi pa trese den Pika Pika Talk Show, pasobra pa bo mira kon hopi bia den nos hendenan, Oh leuk! El a haña un tweeling, el a haña un muhé òf un hòmber, òf el a haña un eier. Ami mes tin un tweeling. Ke mi misa bon bon e gevoel ei. Pero pa bo mira kon otro Otro bida por cana con un tweeling cu ta nuebe luna hunto cu otro den barica dje mama, con for di barica cu su sinti ta perhudica e otro. Sin besef, laat mi bisa asina, mi mi no ke kere cu ta pa malo e ta hacié, pero ku e ta perhudiká esun otro pia. Ochi, bo a komprendé ke men esei mi ta haña inkreible, anto mi ta bisa si e ruman tabata tei awenochi huntu ku Marlon, Ami ta kere esei lo el a mustra ku e ta stima su ruman, anto e ta steun su ruman, e ta para banda di dje pa solushoná e problema aki. Mi sa, tresiendo Marlon den Pika Pika Talk Show, mi no por solushoná Marlon su problema, ma si tresele Den nos hendenan, bou di nos hendenan, anto es mas, nos un bia un par di luna pasá, den luna di yüni, mi tabata kòrda ku nos ta tin di Kasi Kòrsou, Anthony Begina. Esunnan ku ta fiel siguidó di Pika Pika Talk Show, nan lo ta kòrda kon mi a papia ku Anthony Begina di e kaso di Marlon Hoy aki. Ta un kaso ku ya tin dos aña ku mi sa di su eksistensia pero nunka m'a lubidá e problema aki. Anto semper m'a keda den kontakto ku Marlon. Anto Begina a primintí mi, Anthony, ku e lo bay Hasi un investigashon riba e kaso aki so lang ku e ta volmaakte minister. Begina a baha, anto el a laga mi sa ku el a pone e kaso aki den man di un kolega di na Kasi Kòrsou ku yama Rutsel Martina. Rutzel Martina, nos ta tin un sita kuné, Marlon, ta ki luna nos a bai? Bo ta kòrda? No, mi ta kòrda. Mi ta tene riba papel skibí un kaminda Mi na kas. kier sa nos a bai kuminsamentu di ougùstus. Sí, den, den kareda nan e. Kuminsamentu di ougùstus. Sí. Kiko Rutzel a bisa bo? Ya, mi a menshoná un par di puntonan ku mi ke pa nan traha riba dje. Ta mi geboorteakte. Anto dor ku mi tin ocho aña Sin kas, mi ta, mi ta, mi ta aki aya, aki aya, anto. Manera un alma sin pa riba, sin pa bou. Sin pa riba, sin pa bou. Anto, ya, el a primintí mi, di kuné, wak, úniko kos ku ta mas importante pa mi, un kas pa mi keda den dje, mak ni ai ku ta di karton òf ta di un sak, un saku di Albertijn kiko ta? Mi ke mi mes privé. Anto tur el a buta riba papel, dus for el a buta nan riba papel si ta un primintí. Anto despe e geboorteakte lo cosa. Meneer Martina sali bisa mi ku mi no a papia nada ku asuntu ku di schadevergoeding nada. Ya kaba el a bisa mi esaki no tin pot pa paga bo e schadevergoeding. Ami bisa e cosa no ta importante pa mi, mi ke e geboorteakte di nobo pa mi tambe por sigui ku e pida ei pa dilanti. Sí. Ya. In mijn ogen, anto mi sa bo mon di hende, mi no mester huntu ku bo, pero bo traha afspraak ku mi ku ami ta un kore bo tras, bo sa bo puntra bo ki, hey, kon ta para ku e e geboorteakte? Mi ta mira ku bo no tuma mi na serio. Anto, ya, ta duel mi hopi ku mi ta bisa asina, pero ta asina e kos ta. Pero bo papia ku mi asina, primiti mi sèt e kosnan riba papel, bo mester kòmsa uk na. Despe m'a puntr'é pa mi por papia ku e minister mes, mi ta kòrda su nòmber presis, pasobra si sa dje nòmber ei. Carl Manuel. Sí. Pasobra te ta volmaakte minister, anto nos a bai di promé shownan di e netjes officiële weg kaminda Humphrey Koeiman tabata manda karta, manda mail Pa Kas di Kòrsou. Tuma kontakto ku Kas Kòrsou pa asina nos por a drenta den kontakto ku e hendenan di Kas di Kòrsou. Pasobra shownan mi ta bisa Kas di Kòrsou, tin un Kas di Kòrsou na Hulanda na Den Haag. Pakiko e tei? Pakiko, Marlon? No pa sierto kasonan asina aki. Pasobra ku ta asina ku e tei pa e sierto kasonan aki pa tur hende, masha dia lo maña geboorteakte di nobo pa mi tambe por sigui padilanti. Ok. Ok. Mi ta mir'el asina. Des awor aki maña un afsprak dia 30 di sèptèmber segun mi ku meneer, kon yama e? Carl, Carl Manuel. Sí, anto mañan mi Ku ta volmaakte minister, Sí, shonan? sí. Mañan lo mi keda haña un telefòn, Bevestiging? bevestiging, anto mi ta sinta warda riba esei. Pa 30 di aprel, sorry, tin aprel yu, 30 di sèptèmber, un or di mèrdia. Sí, lo mi ta presente. Mi tabata bezig ta papiando ku Carl Manuel awor, señor Carl Manuel, Awor ei, anto m'a bis'ele ku tin un sita ku Carl Manuel ku Marlon Hooi kua mi persona lo tambe t'ei bai t'ei presente. Anto el a bisa mi ku e ta preferá pa e t'ei e so ku Marlon sin sin social media erbij. Mi di ku Marlon, bo sa kiko, mihó bo bai bo so, bo sita, pa aweró e hendenan aki no keda sin risibí bo. Ke mene ora e kanselá bo sita ku bo tin ku volmaakte minister. Mi ta kere esei ta e e e kos di mas sensato ku nos por bay haci e siman cu ta drenta aki. Betty ta bole bisa, Marlon, bo a yega di denuncia bo ruman? Instancianan? Corsou con bini no ta coregi e fayo. Pasobra mi sa di e caso fo'i e tempo ey, pasobra ta Bisa no ta falta di falta ruman pero di instancianan. Tur cos tin cos cu no ta klop. Na mi wak ta kico mas el a skibi, no ta klop, ta abo tabata sa pero ba keda ketu, Marlon. Con? Bo tabata sa anto ba keda ketu cu un cos no ta klop. Na mi koreger e mesora pe sigui pensa nada. Sí. Mi tin 27 aña ta bezig ku e kas aki, dus ke men di ketu mi por a keda. Nos ta bibando riba Hulanda aki, si bo e persona ei no sa den kiko mi ta, ya mi no sa kiko mi tin ku bai bis'é awor aki, pasobra e kos ke ta papia no ta klòp. Bo a komand'é? Anto mi ta bolbe bisa un bia mas atrobe. No ta falta di nos, pasobra no ta nos por drenta den sistema kambia sierto kosnan. Un ta mi ruman muhé por drenta sistema a buta mi nòmber robes òf su potret riba mi nòmber. Un ta nos a kambia e geboorteaktenan su sifranan na kranshi. No ta nos a hasiel. Nos ta gou un hende mesun kos kuné. Anto e problema aki over di ohochi na Kòrsou, mi wela mes ta ohochi dos muhé, un blanku un pretu. Esun pretu ta mi wela. Esun blanku a fayesé na yòn. Dia ku nan a bai der'é, nan a der'é riba nòmber di mi wela. Despues un par di aña ku mi wela mes a muri, nan a dera mi wela riba su mes nòmber. Pero ora riba riba nan papel di overlijdensakte nan a dera mi wela dos bia. Kaminda di dos aña pasá mi ta tin un un uitzending ku Rita na mesa. Sí, korekto. Maña mas tantu mes bericht mes via Emma Messenger. M'a sera konosí ku un persona, dos persona, owochi, hòmber i muhé. E sera ta esunnan di mas grandi ku mi konosé, segun mi nan tin den kare di sinkuenta i piko añanan. Anto manera mi ta komprendé tin un a bai biba Kòrsou van ellende. Anto e tambe ta pasando den mesun kos aki. Mi konosé vários owochinan hòmber i muhé ku ta pasando den mesun kos akinan huntu ku mi. Wak, tin, wak, asta ku pasashi ta bai fout. Ora nos kuma un pasashi. Sí, bo a konta mi di e un kaso asina. Sí. Konta mi, pasobra ta kiko? Ta un famia a fayesé na No, no, Kòrsou? un hende fayesé. Outo, bo a bai sigi mi tata ku vakansi. Ah, ya. Anto ora bo a bin bek Hulanda, kila kaba hiba mi hato, e dia anochi ei outo dale. Anto mi no tabata sa su mi tata del aire ta bin Hulanda kaba no. Sí. Anto despues un siman maña sa ku ta mi tata no. Ami ya, ami ta riba bou, mi ke bai bek bai bek serka mi tata, pasobra mi ta laatste yu ku djakinan ku a mir'el no. Des mi a buska tur manera pa mi bai bou bek. Mi spreek af nunka ku mi ruman muhé nos ta bai huntu, paso ami no ta tin sèn mas pa mi bai, paso mi a gasta mi sèn riba mi vakansi, anto mi ruman muhé ta tin su sèn kaba. Des el a kumpra su pasashi na KLM den stad. Anto ora el a. Abo unda bo a kumpra di bo? Ami a kumpra di mi na Tui na Hoofdvliet. Ok. Des. Ke men dos diferente kompania. Sí, dos diferente kompania, anto tin ta tin dos pa tres dia verschil den E dianan ku nos a kumpra nos pasashi. Ora ku mi a kaba di paga mi Pero pasashi. boso a bula riba e mesun dia? Sí. Riba e mesun dia, pero e mesun ora no? Sí, wara, e kos ta bin. Ah, bo. Ora ku mi a kaba di paga mi pasashi, mi a bel mi ruman muhé, mi di kuné, ki dia bo ta bula? E di ku mi, dos di mart e ta bula, sinku pasá i nuebe e ta bula bai for Hulanda, e ta yega tres ora kòrsou. Mi di, hè, straño, mi tambe. Anto toevallig, toevallig mi ta ta na un fiesta Di un mucha anto m'a rekonosé e señora ku a bendé mi e ticket. Sí. Anto ora ku ora ku m'a bèl mi ruman muhé, mi ta sinta huntu ku e muhé ei, e muhé ta bisa mi, Imposibel! Despues m'a bai demostr'é tambe ku bèrdat e ticketnan ta mesun kos. Solamente mi nòmber ta botá riba di mi, anto su nòmber di mi ruman muhé ta botá riba esun di dje. Dus uiteindelijk nos haña dos ticket. Dos di maart nos a para na Schiphol pa pa bai pa bai Kòrsou. Mi ruman muhé a check in na KLM Bali, so mi mes a sistigu. Ami a check in na TUI. Nan di ku mi si ku mi ta ingecheck kaba. Mi di ku nan kon mi por ta ingecheck, mi ta para bo dilanti. E ta ku mi e no sa. El a yama polis, duana, marechaussee, tur hende nan mi para wak. Niun hende ta tin idea kon kiko ta pasando. Despues dje sinku minuut nan a disidi laga mi bai. Pero prome ku nan laga mi bai nan mester a kontrolá mi prome. Ora ku nan kaba di kontrolá mi, mi a subi avion mi bai Kòrsou. Pero di mes mi ruman muhé mester a kumpra despues un tres siman òf tres dia prome ku mi mester bai Hulanda mi ruman muhé mester a kumpra otro pasashi pa bin ku sput Hulanda. Dus el a kumpra otro pasashi na Kòrsou pa e bin Hulanda. Anto ami a keda abou e tres dianan ku a sobra. Ora ku mi a yega na Hato, pa nan pa mi bai check in, kòrda bon, fe na Hulanda mi no a wòrdu ingechèkt, so mi ta ingechèk kaba ku e papel ei. Mi ta mira kaba ku e muhé ta pensa kon mi por a yega Kòrsou, mi por a bin kaná, mi por a bin landá, mi por a bin ku outo, nada. So mi so ami ta studia tur hende tambe no. Dor ku mi ta den e situashon aki mi ta studia tur hende, bo komprende? Des mi a sinti, mi a mira ku e ta tik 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 el a stòp. Ora bo ta bay check un hende bo ta un tek hopi bia pa bo geef su gegevens buta su gegevensnan den den e computer. Anto di cuminsa tin anto bo pasa shiki bay ariba. Ora cu mi a subi e trapi mi bamba bira patras mi ta mira e ta wak mi e ta na telefon. Ora mi a subi bay ariba mi ta djaleu mi ta mira dos duana tin contact cu mi. Mi di esaki nan ta bay puntra mi algo. Ora mi yega na beurt nan a hinca mi den un camber nan a tuma mi paspoort prome nan a drenta un camber cu mi mi a drenta den camber mi a keda sera entre dos dos porta. Anto dje nan mes nan mes la wak mi maletanan, wak mi pañanan ku tur e konai, nan a laga mi bai. Ora ku mi a yega Hulanda, pa mi bai sali for di e porta, mi a buta mi pasport riba e kashi. Ta danki dje ku mi a usa mi usa mi mente pasobra mi tabata kansá, pasobra mi no a drumi henter ora den e kos den e avion ei. Mi a mira mi ruman muhé sali, ora mi a buta e mi pasport riba e kashi, mi a mira mi ruman muhé su nòmber sali, mi nòmber sali ei bou nan. Ora mi a bira patras di mi lomba, mi a mira dos polis mi tra, nan di ku mi ban huntu ku nan. Ora mi a bai huntu ku nan, nan a bisa mi asina ki ta un zak over witwassen, anto nan a para mi p'e kaso ei kaba riba kaya na Hulanda kaba, nan a spreek mi aan komo mevrouw Hooi. Mi di ku nan ki, ki bo ke? E di ku mi òf je werkt mee òf je wordt nu gearresteerd. Mi di ku ik werk mee. E di ku mi asina ki nos a sigui nos ban Hoefvliet politiebureau. El a bai dilanti mi patras di ku mi asina ki nos tin ku bai otro kaminda awor ki bai mèldu bo mes na politiebureau Hoefvliet. Dus mi ta ta toevallig huntu ku un amigu di mi, mi a yega na politiebureau Hoefvliet, amo a sali bin pafó, je hebt geen gouden tand, je hebt geen tatoeage, je bent geen vrouw, bo tin mag di bai. Pa komo nèt mi kere denter auto, e otro polis ta kore yega bisa, no, e tin ku bai paden. E polis mi bisa, no, so mi ta mira otro beschrijving en no tin tur e konai. Anto mi di kuné, si kiko, si kiko, vecht maar uit, anto mi ta tende ke te pasa. Uiteindelijk, nan a laga mi bai tòg. Lo danki ku mi no a firma e kos, pasobra ku mi lo a firma, lo mi lo mi a firma un boto un aantekening ku mi ta den betrokken den un witwaszak. Anto mi por bisa bo kiko mi was te wit, mi kamisa, mi jockey, mi meña, mi sa kiko mi wit was. Esta vaina. Anto, ya, ora ku nan a bin ke kaso ei na hato na Schiphol ku mi, mi mester a sinta dieskuater dia. Figura bo. Sí, ora mi a sinta dieskuater dia ei, esei ta di dos bia ku mi a kom en aanraking ku immigratiedienst. Ora mi a yega kas, di mes mi ta laba mi pañanan ku mi a pasa kuné na Kòrsou. Anto mi a bai weekend weg even, mi a bin kas bèk, haña mi kas bashí. Mi a disidí bai gemeente Hoogvliet, puntra nan ki ta pasando. Nan di ku mi si ki mi no mester hasi nada, immigratiedienst mester bai bèl mi. Anto ta ta riba un djabièrnè, anto djaluna nan a bèl mi, nètjes nètjes, pasobra nan a mira ku hey, un ta un kos no ta klòp aki nan. Pero sa nan ke sa asi ku mi a yega ònbou mi mes chèf nò, mi di ku nan nò, mi ta puru puru hòmber mi ta. Bo hasi nada, bo operá, bo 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 no ta muhé No. operá nada. No, tur kos ta ril ril. Awel si. Shona, ami a yega mira e ruman muhé, m'a kòmbersá ku e ruman muhé, ke ben mi sa ku aki se trata di un tweeling, un hòmber i un muhé. Dus ta un twee-eiige tweeling. Sigur sigur. Manera Suzy Suzy Martina ta bisa, e kaso aki ta bruá manera un bòl'i hilu. Sí. Ami ami ta yam'é di bòl'i hilu. Mi por mi por bisa bo manera manera bruá manera kiko. Ni aros bruá ta asina. Amen. So awor aki kosnan ta asina karu ku bo por pone masha kos den aros bruai. Ke men esta vaina. Si, Esther, Esther ta bisa ami ta purba na komprondé masha ora. Sigur, sigur. Alicia Chacuto, ey, long time mamita. Si, pasobra e mesun geval ku su wela i tanta tambe. Bo tambe haña e mesun geval ei. Nan tambe a maka mee e mesun geval ei. Pero awor, kiko gemeente ta bai ta of ta bai hasi pa bo? Dor ku mi a un aña i mei ku mi a bai paga pa mi haña BSN number nobo. Sí? Kuantu bo a paga, Mi a Balon? paga treshen pico euro. Anto asina mes nan a cancel e af. Oké, mijn Nederlands staat a geven goed, a keurig goed. Pasobra el a e papel a mi kai den man di gemeente Rotterdam. To gemeente Rotterdam mester sa wak kiko ta bes kuné. Nan a cancel ku e dobia, ma bai den hoger beroep nan a cancel di dobia. Awor aki nos a disidí nos a bai dilanti rechter paso nan no ta tin mag di cancel e kos ei sin nan mo ta bisa sin wak e situashon, sin wak e kosnan riba papel ku ta klòp si òf nò, anto sin rechter. Dus awor aki mi a bai dilanti rechter mes ku nan december. Ku Dios ke, mi ta subi rat pa wak la di rechter Bo ta mi bai disdi. Wilhelminaplein de rechtbank? Si, si. Ok. Pasobra e tres shen i pico euro ku bo a paga, bo a haña bek si No, tampoco? mi no haña bek. Mi ta spera di haña bek ora mi haña mi gelijk. Ya, no, di sinta warda numa. Enton einan tambe ta un problema ku mi mes a sali rechtbankinan kasi Djes pico aña pasá m'a sali einan laatste bia, anto dia ku m'a bai ta e laatste bia tabata ta den zak di Zilverkruis. M'a haña tres uitnodiging, m'a bin tres bia na e e e rechtbank ei. Mi no ta por a drenta ni ku e uitnodiging ei. Dikon? Pasobra nan no ta haña mi gegevensnan den computer. Anto mi ta bolbe bisa un bia mas, mi no mester wak kiko nan ta mira den e kos ei. Ami sa un kos, mi sa sigur sigur, ora bo toets mi gegevensnan in, bo ta mira dos voorletters in plaats van drie voorletters. Anto ki nan ta hasi? Nan ta ta hasi manera ta e dos voorlettersnan, e tres e tres voorlettersnan ku e dos voorlettersnan un persona. Anto nan ta ta weiger mi ku mi no por a subi. E di kuater bia ku mi a subi, mi a buta mi gegevensnan ku pèn riba papel, anto ku mi a sal nummer vier. Ok. Marlon, un beki nos ta sigui, nos ta ban sigui papia aki na nan Humphrey ta bini ku un punto positivo ta ku Marlon a haña un number. Sí. Ora ku polis parele Sí. riba openbare weg e ta mustra nan solamente e number, anto politiebureau di Spijkenisse. Sí, sí. Esei geld pa henter polis na Hulanda, paso riba un nochi mi tabata bayendo direccion. Hopi interesante, pasobra mi ke trese e punto dilanti kiko por ta e solushon pa henter e drama aki. No skit, un bes nos ta bek. E tratamentu aki nos ta yama steaming. Mi no ta duda ku bo no a yega tene di Peach by App. Sí, na momento ku bo ta buska informashon tokante di steaming, kiko ta e motibunan ku bo por bin steam na momento ku bo tin problema ku menstruashon, fertilidat, doló di menstruashon òf gewoon bo ke duna bo parti íntimo un treatment? Hopi bia nos ta skohe un shimí largu pa no tin eksposishon di e parti íntimo. Bo ta sinta, anto e kliente mes ta buska e parti habrí di e e banki. Di mei ora te ku un ora bo por sinta te ora ku e dam baha. Tuma kontakto ku mi na Kòrsou seis seis unu nuebe nuebe sero dos. Bo manda bo mensahe, mi ta tuma kontakto ku mi i lo bo haña location pa bo bin bishita mi. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. After some disinfection, our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, St. Martin, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, and more. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999 or email us on info at 5999cargo.nl. 5999 Cargo, for all your cargo needs. Ana. Wak un ratu. Mai algun kos ku nos tin ku wak nan. Bo por yuda mi wak aki? Wak kuantu resibo ki. Aki nan tambe ta kontrakt tin firmá di El Señorial. Manera mi ta mira aki, ta na El Señorial e tabata ke pa regla su entiero. Ku ta asini, ki bosan ta warda? Bai El Señorial! El Señorial, mas ku 30 aña ta sirbi na e momentunan di mas difísil. Pa mas informashon por yama na 462 88 88. Kon a bai? A bai hopi bon. Tremendo servicio. Mi por comprende ta dikon el a scoge El Señorial. Boso ku a riba e aviso di morto? Tur kos ta reglá. Kelder awo. Tur kos ta reglá. A regla ku pastor? Laga mi ser kla ku boso. Ku e servisio i atenshon ku nos a risibí na El Señorial, nos no mester preokupá ku nada. Paso na El Señorial, tur kos ta keda reglá. Duna bo ser kerí un entiero digno. Bienvenido a su botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libro en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, b Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Sí, Shona, manera m'a bisa bosnan, primiti te debe, nos ta bai un break kortiku, nos a bai kumpli ku nos sponsornan, anto awor nos ta ban sigui ku e interesante tema aki di dòbel identidat. Marlon Hoy. Sigur sigur. Un bia mas yo nan corda deel share e cos aki pasobra asina aki nos por yega na un persona cu Marlon ta buscando. Marlon ke graag pa bini den contacto cu e persona aki. Marlon ta ken ta e persona aki? Anto dikon? E persona aki ta un persona ku ta karga hoi tambe, pero mi a puntra tur mi famianan ku nan konosé e persona aki, anto niun hende konosé e persona aki, su voorlettersnan ta EF Hoi. E ta biba. E di Eduard, Sí, anto. Ferdinand, Sí. Hoi. Hoi. Dikon? Paso Ta su nomber tin bo ta riba e bankafschrift, anto den kombinashon ku mi ruman muhé su BSN. Ke men e mende e persona aki, awor bon sa si ta hende muhé ni hende homber? Tampoko nos no sa. Ok. Ke men e inisialnan A F Hoy tin e mesun BSN nummer ku Bo ruman muhé bo piochi. Ok. Anto kon bin bo a haña sa esei, Marlon? Ma manera mi a bisa ora nei ku Dios a bèl mi ruman muhé pa splika mi ruman muhé ku un tio di mi a paga doshen pico euro di mas den verleden, anto nan ke duna esei bèk. Anto ora ku mi ruman muhé di ku nan sneki, ok, manda su gegevensnan pa mi, anto Mi ta duna mi tio. So segun mi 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 piochi e sa ta kua tio, pero e nan no sa ta kua tio. Awor nan ta papia ku mi tio i muhé, aunke mi a hòmber i muhé. Ora ku nan a manda e gegevensnan pa mi ruman muhé, anto koe ta no tin mag, koe bo no tin mag hasi kos i manda gegevens di otro hende riba otro hende su email. Anto ora mi a bai kontrolá e papelnan, anto mi a bin haña sa ku e BSN ei ta den kombinatie ku e, ah no, sorry, mi ke koregir un kos, ta FA Hooi. Ah, ta F-A. Ja, dus Net Ferdinand, andersom. sí, Ferdinand Eduard Hooi. Ok. Dus mi no sa ku ta hòmber, mi no sa ku ta muhé. So ora mi bai informá, nan tampoko nan no sa. Pero e Hooi ei no ta parti di nos famia, pasobra mi konosé tur mi famianan, anto nos ku ta famia Hooi, ta nos ta e real Hooi. Nos no ta aangetrouwd nada. Mi opa tin e fam di su mama ku i su tata. Anto es ta p'esei por ta e hoi ku nos ta papiando over dje, e FA hoi ei, ta un FA hoi ku ta aangetrouwd. Ok, akinanan Nike Seintje ta bisa, U kunt ook bij uw gemeente navragen hoe u geregisteerd staat. Inzage in uw gegevens is gratis. Wilt u een kopie van uw persoonsgegevens uit de BRP, met burgerlijke persoonlijke gegevens? Basisadministratie. Sí. Dan kan de gemeente hiervoor wel kosten rekenen. No, esei, esei mi ta kere ke ta duidelijk. Sí, mas si, mas si esei vários bia, anto en principe ora bo a pidi bo uittrekselnan of bo basisregistratie kosnan, bo mester, nan mester geef bo aan e riba nan ku ta hòmber òf muhé bo ta, anto mi tin diesun pa diesdos di papelnan ku mi mes a frag aan gewoon voor de lol. Tin di nan ta bisa mi ku mi ta man, tin di nan ta bisa mi ku Frou of tin ta bisa mi ku niks. Sí. Dus kemen di e kosnan ta varia. Ok, aki na nan Marlon, Betty ta bole bisa Rita e dos ochinan aki. ta huntu den e talk show. Ami ta keda bisa un historia tin dos banda. Sigur sigur Betty, mi ta mei eens ku bo. Un moneda tin dos banda. Esei ta bèrdat. Si ami por yuda mi ruman lo mi tabata presente awor. No ta presente ruman ta bisa no ta ta falta di e ruman, pero ta di instancia. Anto ni ta dos ruman muhé, pero un muhé i un hòmber. Betty, nogmals, tur bia ku Marlon ta benader un instancia pa yudansa, pasobra e ke wòrdu yudá, e ke divishon entre E ku su ruman muhé ta Marlon so ta kana e kaminda aki. E ruman muhé kasi nunka, nunka e no tei. Pa mi, dia ku nos a bai kuminsamentu di ougùstùs, tabata un milager ku e ruman tabata tei presente. Bia pasá e tabata online ta duna su komentarionan En cuanto e caso di di nan dos, pero e no tawata tey sinta banda Marlon como un bon ruman mue. Laga nos wees eerlijk. Ta Marlon, ami sa cu ta Marlon ta esun cu ta e unico cu ta lucha pa haña claridad den e asunto aki. Pasobra tur cos cu wordo haci of ta e ruman mue Sigur ta den Marlon su skochi e ta bin kai. Anto polisnan mes ta keda babuká. Marlon, ora bo ruman muhé haña un but, seka ken e ta bai? E but ta bin kai seka mi òf e ta keda den, anto ku e haña but ta via ami nan ta haña sa ku e tin but. Si e ke sa kon haltu e but ta, ta via ami so e por haña sa. Pasobra nan ta registrá e but boi bo nòmber. Sí, boi boi mi nòmber. Anto kita pasa ora, dos aña pasá, Ora mi a kabi sali talk show di Rita, anto mi a bai tra un kwartiertje na e prome ku mi yega trabou, nan a para mi, anto ya, mi di ku nan asin no bai muchu leu ku e outo paso mi tin tuma mi outo beki, sin sa ku mi tin tuma mi outo despues un kwartier. Ora mi a yega trabou, mi doño trabou di ku mi sneaky, si ta 2019, 20 mei, despues ku mi a sali, sa kabo? Ora mi yega trabou, mi doño trabou di ku mi sneaky, bai tuma bo outo numa. Tin ku negi no hasi wega pasobra nan a kabi kita outo berdad di kuminsí dos polis ku barba anto e e informashon ei niun hende mas no por sa pasobra kaminda nan a hinkami pa nan kita e outo for mi niun outo niun hende ta taka na e mainta ei ta ta kuarto pa ocho ora ku el a bisa mi asina ki pa kolmo e su telefòn a ringa anto e telefòn mi sa ku ta su privé telefòn kaminda e na kisa mesora ta unda mi tabata traha anto mi tabata traha via uitzendbureau. Ora ku el a bisa mi asina ki un kolega ta baha mi na einan pa mi tuma mi outo mi bin bek. Nunka mas el a mira mi kara. Nunka mas mi a bai traha bek. Mi a drenta gemeente mi bisa nan ki ami ke traha mas. A pidi UWV, maya dos luna UWV. Ora ku mi tin bewijs tambe di dje, ama zwart op wit. Ora mi a bai vraag e aan, e nòmbernan no tabata klòp, pero tòg A kies ervoor om door te gaan met die aanvraag van UWV. Anto mi di ku ami mester sèn. Pasobra wak mi no ke traha mas, mi mester sèn. Dus mi a biba dos luna largu di e UWV, waar ik recht op had. Ma e muchu tiki pasobra mi tin hopi aña ta traha pa mi a tiki kos asina. Pero kon bo ta traha? Bo tabata traha na e visa blanco o Sí, ta con tra blanco mi tabata preto? traha. Mi tabata blanco, traha blanco gewoon. Traha blanco gewoon. Ok, ke men, pero bo bo ta ta wòrdu gewoon registrá na de Sí, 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 belastingdienst, tur e sí. kos Sí, ei? tur e kos ei. Te. Anto einan no ta tin bruashon? Te nan tabata tin bruashon na na mi trabou pasobra mi tabata drecha tai di truck, truck grandi, anto Sí. yen bia mi mester drecha truck riba riba snelweg, anto ami tin ku bel papia ku Rijkswaterstaat, ku polis pa nan sera e kos pa mi por traha mas safe. Anto pa bo traha trabou bo mester wòrdu gescreend. Anto mi doño trabou ta ta kijk door de vingers pasobra e ta mira ku sierto kosnan ta klòp. Anto asina e nan a screen mi un bia mas, anto nan a bisa mi ku nan no por keda mats mi, anto ku mi tur mi traha paden. Ora mi a kuminsá traha paden, ta lifiká den binnenbouw kom, no riba snelweg mas, anto mi tabata drenta haven. Anto mi ta drenta e haven mas tantu ku yama ECT. Ora mi duna mi pasport pa mi tuma un karchi, mi ta ta mira mi ruman muhé su nòmber riba dje. Anto esei mi a duna mi doño trabou tambe, e ta sisti ku e mes a mira ku hey, tin CB hoy skibí riba dje en plas di CMB. Anto dje nan. CMB ta bo ruman muhé? No, CMB ta ami, anto mi ruman muhé ta CB. Ok, CMB. Sí, ami tin tri voorletters, e tin dos. Ok, anto tòg nan ta brua? Tòg nan ta brua. Dus e ora ke a pasa nan a buta mi paden pa mi traha ku auto. Mi a disidí ku mi no ke traha ku auto, so e koe no ta mi borup. Anto, ya, mi a disidí stòp. E ora bo a disidí na stòp e ora ei? Sí. Ok, anto bo ruman muhé ki trabou el a traha? Mi ruman muhé a traha do luna so. Denter su bida? Sha. Ok. Ya. Anto, ya, ku VCA tambe, ma 2015 mi a saka mi VCA, basisveiligheid. Si. Mi a traha kuné e veiligheid certificaat ei un do aña. Prome ku el a kaduká, nan a bisa ku e kos aki no ta geldig mas. Mi mester bai hala di nobo. Ora mi a hala mi certificaat, door een of ander manier, nan a bisa mi tambe ku e ta ongeldig. Anto mi mester bai di tres bia. Anto nan a bai si otro sistema, nan a bota, nan a fur nada den sistema, den sistema in, nan a skibi tur kos riba papel. Anto ora ku mi a hala mi fesia, te mi tin mi fesia, mi por drenta bai traha tur loke mi ke awoki. Dikon? Pasobra nan a bota tur kos riba papel en plas den sistema. Pasobra ora yega den sistema e ta e ta brua. Dikon? Bo ta yaba ku Nederlandstad, despues Nederlandstad ta bin BKR registratie, despues ta bin gemeente Rotterdam. Nederlandstad mi tin hopi kontak ku nan, hopi aña kaba. BKR tambe, anto ku gemeente. Gemeente tin menos fout, anto Nederlandstad, ya, mi no a ripara un fayo ainda, pero BKR registratie si ta tin un fayo. Anto e fayo ei, door ku 2015 mi a pidi mi gegevensnan, mi ta haña e post riba mi nomber, ora mi habi e post mi ta haña gegevens di mi ruman muhé. Dus ta p'esei e tabata stroba mi di haña un kas normal, e tabata stroba mi pa mi haña un vaste baan, e tabata stroba mi pa mi haña un financiering, e tabata stroba mi ku hopi kos. Bon, ora mi a kuminsá puntra nan ku hey, kòke no ta klòp, den 2019, mi a puntra nan pa nan saka mi gegevensnan for den nan computer, so e kos nan ta robes. Nan a bisa mi tambe ku normal tur hende ta haña un kode, sali manera pretu, rood, E debe ku bo tin, e altura di debe ku bo tin nan, to ami a di ku mester tin nan no tin kolo pa mi. Ora ku mi haña e papel ku nan a bisa ku nan a koreger e kosnan, mi a bèla mi di nan ki bo sa koreger? Bo sa hasi e fayo mas grandi. Kòrda bo mi tin tres voorletters, anto nos geboortedatum ta mesun kos. Ora bo ora bo ta mevrouw, meneer, CB Hooi, ta bini dos CB Hooi, anto saka mi M. Bo ta yaba ku dos CB hoy ku mesun geboortedatum. E ora bo ta hasiendo e fayo mas grandi hori. Dus asina nan ta tin mi semper den nan sistema ku ta p'esei mi ta ta wòrdu strobá. Ok. Awo. Dus, dus in plas di mevrouw CB, anto mevrouw C, meneer CMB, nan ta tine meneer CB. Nan sa ke M buta afó. Aki nan Marlon, Junior Leito, Junior Leito bonochi. Un pregunta pa bo, bo ruman ta bai ku ku otro bosnan ta biba na pas ku otro? Ta tin momentunan nos ta biba gewoon trankil ku otro. Mi ta kier door ku e live show tabata ta inzicht, e kosnan a kuminsá brua pasobra tin yen up and downs pa mi yega akinan. Tres siman pasá tambe sintá akinan nan bezig ku bo, no mester a kènsel kosnan, ke manera e kosnan ta stroba no. Anto ya, mi ta bisa esaki ku e tabata tei por ta kosnan a bai mas mihó. Ounde? No ku mi ta bisa esaki. Pero bosan ta clash hopi ku otro? Sí, over dje kosnan aki sí. Sí. Mi ta kere ta esei Junior Leito ke men. Sí, nos a clash hopi. Kon bosan ta clash ku otro? Hopi aña kaba. Bastante aña. Sí, awor ke sí mi di, mi ta kla ku e show ei, mi ta bai clash mas mas masha kuné, ma mira awe bo mira kaba ku bèrdat ku mi por sigui bai mas ku bo. Anto ya, ta Bo no por konta kuné. Mi no por konta kuné mas. Ok. Shownan es mas bia pasá ku e programa a wòrdu kanselá, un ruman muhé di nan, mi no ta bai bai menshoná nòmber, a tuma kontakto ku mi. Anto el a bisa mi ku e tin masha masha duele di Marlon, pasobra Marlon semper ta víktima di e ruman muhé dor di su kosnan ku el a yegi hasi den pasado, mi no sa en hoeverre resien, pero El a bisa mi si e lo haña hopi great ku Marlon su problema grandi, su pesadia grandi lo wòrdu solushoná. Sigur sigur. Akinan Alicia ta bisa dikon bosnan a yega hasi bloedonderzoek? Abo ku bo ruman moe? Dikon? Een pa DNA? Sí. No, normaal un uitnodiging paar jaar pasá. Gewoon onverwachts, mi mester bai na politiebureau Rijnavond. Sí. Mi mester duna nan mi vingerafdruk. Anto nan lo bisa mi e reden, pero mi mester bin meldu i nan, so si mi no a meldu mes, nan mes lo bin buska mi. Esei mi a disidí di bai mi mes, pasobra mi sa ku mi mi konsiensia ta limpi, anto mi no tin nada kontra nan, anto mi no hasi nada, dus mi a bai pa mi hasi mi DNA. Anto mi a buta mi vingerafdruk, pero asina mes ta bai robes tòg. Paso ku bo a bon, paso nan wak un aña pa un aña i mei pasá nan a bin na mi ruman muhé su kas, polis. Anto nan a bin puntra pa mevrouw CMB Hooi. Anto nan a bisa nan mevrouw CMB Hooi no ta biba akinan. Dus nan mester a bai. Mi ruman a splika mi ku mi duna anto tene na kuenta ku nan ta bin bèk. Mi di ku nan ta bin bèk. Dicho y hecho, un siman despues mi ainda trempan nan tabata para na su por di kas. Nan a bin buska mevrouw CB Hooi. Mi di ku Shalens neki tene aki wanta e hendenan pa mi einanan mi ta kore bin. Mi a kore fi Vlaardingen subi vluchtstrook, no ta interesa mi nada pero aya mi mester yega pasobra mi mester sa Kiko bo sa bea si un siman pasá bin punta pa ocho ora mi a yega nana ta tin sinku polis pra dilanti su porta di kas e mester a sinta tres pa kuater siman anto ora ku mi a yega nana mi a puntra nan ken a bin buska mevrouw CMB hoy siman pasá despues un sinku minut mi a kontesta di un dje polisnan mi di kon bini bo ku mevrouw CMB hoy den bo sistema e di ku mi si pasobra ora mi tuts E gegevens ta in, tin dos nòmber ta sali, el a skohe esun promé, ku ta ami su nòmber. Mi di ki bo ta mi ami, ata mi pasport aki, mi outo bo ta para abou. Anto e temporada nan a kai para mi, anto mi a mira ku e but di nuebe shen euro di korementu di outo rijbewijs ta botá ainda riba mi kenteken. Kende ta ni so lang geleden. En mi a puntra mi asina ki ku mi por Kontrolá bo kenteken. Duna aki, ata kenteken bou nan, ata mi rijbewijs aki, kontrol'é. A bai kontrolá e kos, e di ku mi, no, bo nòmber ta limpi. Mi, imposibel mi nòmber ta limpi si mi a pasá na pará mi, bisa mi ku mi tin nuebe shen e ribut. Kaminda abo ta skèp ku lepel, e otro ta skèp ku vòrk. Kiko ta pasando aki nan anto? Anto mi di, en prinsipio bo no tin mag di bai ku niun hende aki nan, paso e informashonnan ku boso tin den boso den boso gegevensnan aki no ta klòp voor geen meter. Wie moet je nou hebben, man of een vrouw? E di ku mi, ja, ik weet het niet, maar ik moet iemand meenemen. Uiteindelijk, na bai tòg ku mi ruman muhé, el a sinta un siman òf kasi un siman i mei, nan laga bai, nan laga bai kas bèk atrobe. Pakiko? Mi por splika bo presis. Ok. Marlon, aki nan na Betty, Betty ta bisa e personanan aki a drenta Hulanda den paspoort di nan mama. Ki dia nan a haña paspoort na Hulanda? Kon bini no a mira e fout ora tuma e paspoort? Bo sa uit mijn onderzoek ku ami a ta persibi ta bole bisa un bia mas si un hende sa mas mihó ku mi e tin ku bin dilanti òf e tin mag di connect mi ku mi mama haña kuater paspoort pa kuater yu dan moet het goed zijn dan gaat alle moeders vanuit dus tur e naña pero nunka nos no paga tinu pasobra ora bo ta biba serka bo mama bo ta mira e problema ora ku nan Ora nos bira grandi bai biba riba nos mes bo ta bira problema. Anto ku bo ta ochinan ku ta kana riba rechte pad bo no ta mira problema tampoco. So tambe mas si onos bichi. Pasobra mi mami anto anto toevallig mi contactpersoon di sociale dienst tambe ta ochi un homber un muhe. Anto nan no tin problema aki. Dikon? Pasobra nan tur dos ta traha un trabou blanku anto nan ta biba nan biba trankil. Pero si un ta kana skòp tera e otro ta paga te. Dus ki ta pasa ora ei ku na mijn weten nan a verklaar mi ruman muhé morto fe dia ku nos a bin Hulanda. Anto ku awor ke mi a bin a sa ku tin otro hende ku su BSN. Nogmaals, un BSN no ta wòrdu doorgegeven na iemand anders zomaar. Si e BSN ta pa fi di bo nanse te di bo muri e kos ta keda riba bo. Dus awor kon bini tin dos hende ku mesun BSN? Pasobra nan a verklaar un di nan morto kaba. Awel si, pero akinana Esther ta bisa pero ata polisnan ku bosnan dos tabata bon pa regla tur kos e ora ei tog? Ta tin un tempu ku nos a kana kaminda di polis, nos a kana kaminda di abogado, nan no por a yuda nos, nan no ta kere yuda nos, nan no ta kere ni tuma aangifte, te awe mi mes ta kana kaminda di polis, nan no ke tuma ni aangifte di esun e tal FA. Hoy pa nan bai wak den su pasport ku ta klòp loke ku mi ta bisa òf loke ku tin riba papel, te na niun hende no ke bai wak, pasobra nan tin miedu mira e bèrdat. Awor Marlon, dia 30 dje luna aki, 30 di sèptèmber, un ora di mèrdia, bo tin un sita ku Carl Manuel, e volmaakte minister. Kiko ta e bedoeling di e sita aki? E puntonan ku Martina a buta riba e papel ku ta. Señor Rutsel Martina, si. Señora Martina, Si. ta e geboorteakte un kas pa mi keda sikiera. Anto mi ta kòrda mas ki otro ta. Anto, ya, mi ta bisa esaki alles komt te vervallen, huis, e no mester buska pa mi, so fer mi mira kaba ora ki nan ta kom ni afsprak ni na isna, nan no ta interesá mes kon mi ta drumi, ku ta riba kaya òf kiko ta. Dus ke mende e koe ta kom vervallen. Wat nu voor mij belangrijk is, die geboorteakte. Anto esei tin ku wòrdu reglá. Anto daar ga ik voor, aanstaande maandag. Oké, anto ora ku esei wòrdu reglá, kiko ta bo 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 medidanan, kiko kiko bo ke bai hasi despues? Ja, pa mi mes geestelijk e ta un alivio un tiki, pasobra mi a solushoná un problema ku mi ta tin gelijk hopi aña kaba. Anto asina mi por sigui ku e otro tambe, pasobra mi ta mira tambe souiso ku mi ta ganando den tur kaso. Anto mi tin bewijsnan, harde bewijsnan ku mi ta para sterk in mi skuna. Anto Si ta special pa nan tambe ku ta kere ku ta loko mi ta. So e administratie ki ku mi a hasi afgelopen jaren no ta masha hende por hasiel. Anto ya mi ta kontentu tòg ku loke ku mi a logra awoki te ku mi a haña sa. Anto awe un hende ta puntra tambe ku kiko ta e solushon. E solushon ta e tal FA hooi ei e mi mester haña. Pasobra ku mi mira dikon? Pasobra ku mi mir'é ku mi hañ'el ku mi wak den su pasport. Anto ku mi mira ku e tin mesun BSN, fuera di buta riba un bank afschrift, e mester buta den su pasport. Si no ta asina, e banko hasi fayo. Ora e banko tin un problema hopi grandi ora ei. Paso, fuera bo Ta tin kua un. banko? Ya, aan di letters ta zien, uit mijn kennis, mi ta kere ta ABN, paso ABN tambe tin un problema grandi. Dikon? Tambe ABN ta brua den nos dos tambe. Anto mi a yega wak den e computer, mi a mira mi gegevensnan riba su adres, yen ku brua den otro. Ora mi a bai pa mi traha un sita ku nan, pa mi bai den gesprek ku nan, nan a na mi e sita, mi ta kòrda ongeveer tabata dos aña pasá, pasobra mi a hasi hopi kos den dos aña pasá, hopi kos mi a regla. Anto ora ku mi a yega einan presente na e sita, e dia, e ora, nan di ku mi esaki Nan no por bai den gesprek ku mi mas pasobra nan a gooi mi uit hun systeem. Mi no tin bankrekening mas enanan, mi no tin nada mas enanan. Ok, pa mi ta problema pasobra mi tin stapel di bankrekening afschrift di bosan, dus ke men di anto plus mi tin riba BKR registratie buta ku bosan tin mi komo mi ruman, anto bosan tin mi komo ta ami a hasi lening kaminda mi no por hasi niun lening. Akoman dus ke men di nan ta akusa mi di tur banda. Ok. Awor Marlon, Mi tin m'a komprondé via di un paharito ku eigenlijk bo tin basta ten ku bo no ta Marlon Hooi mas, sino Marlon Seintje. Pero dikon si bo ta Marlon Seintje, dikon te ainda bo ta usa Hooi? Hooi ta nòmber di mi mama, anto Seintje mi no ta bay geven vrij pasobra dikon m'a hasi asina dos aña pasá ku m'a sali si kabo Ku mi tabata deel e video op mijn naam, riba mi nòmber mes mes, mi ta mira ku nan ta ta kit'ele, nan ta ta bloke'e, mi ta ta haña blokado ku tur e konai. Anto m'a disidí kambia e nòmber, anto hasi manera nan ta mete persona, anto m'a keda deel e e video. Anto di e videonan ta ta keda un par di dia, un par di ora despues bo no ta mir'ele mas. Anto ta p'esei m'a kambia mi nòmber, e nòmber di Facebook bo tin asina. Kiko mi kiko mi bedoeling ta ku e nombre esei ta mi esei ta mi ta mi privé esei ta. Sí, pero mi ke men di di unda e seintje sali? Esei ta mi esei tambe ta mi ta mi privé pasobra ku mi bis'ele mi ta bai stroba mi mes den mi onderzoek. Anto mi ta bai haña mi ku. Wak, instanties, gemeente, no balotá ene nan. Paso nan ta mira tur kos bo ta hasiendo riba internet. Dus niun hende no por bisa mi kiko mi tin, ki bedoeling mi tin ku e nòmber ei. Ami si sa, basta ku ami sa kiko mi tin bedoeling kuné, ta bon. Ok, anto kiko bo abogado ta bisa bo? Mi abogado a klag Nederland Stad aan awor aki. So esaki ta un un señora chines. Ku. Pasobra Iris, Iris Orman a bisa ku tin un bon abogado ku ta abogado Riethoven, ku ta masha bon abogado pa e soort di kasonan aki. Mi no sa, so mi no konosé. Kiko bo abogado ta bisa bo? Mi abogado ta bezig ku e paspoort di mi, pa mi un BSN number number, anto e ta bezig ku pasobra dor ku e problema mi tin dieseis kaso di deurwaarders ku mi ta mandando dilanti pasobra tur ta robes, so mi ta haña karta di mi ruman muhé, Wehkamp, wak ami a biba ami a drumi den hotel un bia den mi bida. Anto si ta dia mas di aña, mas di suponé 42, 41 maña un chèns di bai drumi den hotel. For de rèst nunka den mi bida mi a bai biba drumi den hotel. Tòg maña un debe di mi drumi den hotel kaminda ami nunka mi a drumi den hotel. So ora mi a drumi den hotel tur kos a wòrdu geregeld, betaald, netjes achtergelaten en alles. Dus tin diferente deurwaarder ku diferente kosnan. Anto bijvoorbeeld mi tin un deurwaarder tambe, esei a admití tur kos, el a saka tur mi gegevensnan for den nan sistema. Mi ta tin un bròmer ku un outo riba mi nòmber, mi no ta por a haña, mi no ta haña resibo nada. Debe para bira asina grandi. Dikon? Nan a kohe e kenteken nan mes. Deurwaarder mes a ku e kanteken bo te riba mi ruman su nòmber ku e kanteken no ta bin riba mi nòmber kemey mi no ta haña resibo di dje pero e ta bin na kemey di e ta un tiki ingewikkeld pero e papel bo tin wak pa papia ku bo su papel ta papia so tur kos ku bo mira riba papel e ta papia ku bo anto koe ta bon tambe di di ku ora bo tin tur kos swart op wit pasobra hende a bisa bo ku ku boka ta leuk en aardig. Pero bo mester tin prueba despe pa ora pencho come palcha. Mane e cita cu mi tin cu e minister mi a bis'é tene ki wak. Sorry, pero e coe mester bin riba papel preto cu blanco. Ok. Dus ta p'esey mi tene di print. Anto ki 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 bo ta spera cu Cas di Corsou lo bo por bay haci pa bo, Marlon? Ya, cu nan cuminsa cu e geboorteakte ey, anto. Geboorteakte aki of di Corsou? Esun di Corsou, so ta un geboorteakte so mi tin. Si ta sun di Kòrsou. So ta un bia manan toch? Awe si, pero ya, mi ke men di nan nan bo por vraag e Ana ki nan tambe, no? Esei mi sa, pero m'a vraag e geboorteakte ei mes via aki nan via Kas di Kultura. Anto Pa dia. Kas di Kòrsou. Si, Kas di Kòrsou. Dia ku m'a haña, dia ku m'a vraag e an ku m'a bai na nan, tabata tin un meneer ku nan ta yama Giovanni. Anto ta tin dos colega mas acerca. Sí. Anto ora esei ta prome bia dia mi maya mi mi geboorteakte dia mi mira mi geboorteakte ta prome bia e dia ei. Ke men nunca mi ke mira koe. Anto ora mi mira mi mira e fayo mesora. Paso mi ta scan hopi lia ku mi wowonan. Anto mi a duna nan tur tres un chance pa nan mira e Sí, fayo. Betty, esta baina. Aha, sigui bo, Mi a duna nan sigui tur bo Malon. mi a duna nan tur tres e chance pa mira ku e fayo. Niun di nan no ta por a mira e fayo. Despues e meneer Giovanni ki mi sa su fam mas. El a bisa mi esaki ki si berdad mi ta mira fayo e ku ta un schoonheidsfoutje. Ne schoonheidsfoutje. Bo sa kuantu efect e kos tin riba riba mi bida? Ya, meneer Martina ta bisa ku e kuenta tin efect, pero ken meneer Martina ta pa bisa mi ku no ta asina? Ah, mi por bisa bo ku ta asina ku ta. Fe ora tin riba geboorteakte un persona tin na modo di bisa pega ku otro, pero riba papel e significa tur loke ku e ochi hasi e otro ta paga p'e. Pasobra ku bo haña dos hende pegá na otro, letterlijk, figuurlijk, ora un saka rijbewijs e tambe tin su rijbewijs, pasobra nan ta pensa di kor bon, nan ta pegá ku otro no. Si ta siamees. Siamees. Anto Humphrey ku e man tambe por. Si, ta lamentablemente ku Humphrey no ta por ta tei den programa awenochi. Humphrey ta trahando, pasobra si no Humphrey por a Bin trese e parti e parti kon bo ta bisa pretu riba blanku, onderzoeknan ku Humphrey mes a hasi, instansianan, Kranshi, mi kier sa Kranshi tambe el a benader, Kranshi tambe ku su konekshonnan ke tin na Kòrsou, na Kranshi kaminda el a benaderd, ato ya, tur kos, tur kos Ta duru duru pegá. Anto nan a bisa tambe ku e geboorteakte aki ta geboorteaktenan ku ta behoort Pa e siamese tweeling. Anto Humphrey tambe tin esei tambe riba pretu riba blanku, pero e persona ku di Kòrsou ku a manda e e e papel ei, mi no tin mas tino di hende nan. Ami tin hopi tino ya den loke ku mi ta bezig kuné, pero loke ku kon bai kon bai kijk ta besei mi ta gusta papia ku zwart op wit. Anto ya mi ta onthoud hopi kos, mi tin problema ku onthoud kos, pasobra mi di bo bisa mi un kos awor aki, depende di kiko ta, no no ku kos ku ta kumini mi ta keda kòrda, pero ya tin sierto kosnan ku mi no ta kòrda mas, anto mi ta muchu yòn pa mi por ta asina, pero loke ku mi ta kòrda hopi bon ta mi kaso, for de rest otro kosnan ta bijzaak. Anto ya, ku mi yunan, mi sa kuantu aña mi yunan tin, mi sa ki aña nan nase, tur kosnan belangrijk mi sa di nan. Pero for de rest wat bij kom kijken, ku otro hende papia of kiko ta, of van de vorige uitzending mi ta kòrda bon bon, pero hopi kos nòmber di otro hendenan. Pero awor Marlon, awor aki bo ta trahando? No, mi no ta trahando awor aki. Bo no ta trahando? No. Fe 2019 ku m'a sali na Singapore, tambe mi kier a kaba kaba ku e verhaal. Ora ku m'a e dos luna di e UWV ei, mi mes la bai vraag un uitkering aan. Dus UWV ta traha ku otro un site ku Sociale Dienst ta traha kuné. Sociale Dienst ta traha ku Werkmap, anto UWV ta traha ku UWV. Dus si bo wak e aanvraag di e E UWV, bo ta mira sei hoi ku mi besa nummer skibi riba dje, wak, ora bo ta hasi e tipiko nai, bo nomber mester buta voluit op papier. Siñor, ku bo mira sei hoi, anto den e paspoort tin sei bij hoi, ta ken esei ta? Bo no por sigui bai ku e aanvraag. Bo mester a stop bisa, hey, un kos no ta klòp, mi no por sigui bai ku, no, bo a sigui bai kuné tòg, pasobra mi a bisa bo, hey, mi mester sèn. Dus ki ta pasa ora ku despues di dos luna mi mester pidi uitkering. Dus bo a duna nan mi paspoort pa mi bai, pa nan bai yena mi papelnan, ora nan a toets Mi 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 BSN-nummer, mi nomber sali completo, CMB Hooi. Dus e aanvraag di UWV no ta kom overeen ku esun di e werkmap. Dus a dura mi, kabèn mei, juni, juli, anto despues di dos luna mi a pidi uitkering, bo sa ki dia mi a haña mi uitkering? Tabata 2019, 2020 januari. Tur e lunanan ei, nan a keda bira mi, kaña mi ku e kens, kore mi tras, kontrolá wak unda mi ta drumi, bai molestiá mi mama, para mi mama su uitkering pasobra nan ta bisa ku mi ta bibi nan, nan a buta pretu riba blanku ku mi ta skibí nan, kaminda mi ta skibí nan postadres na gemeente mes, kaminda mi ta skibí na dos kaminda. Kaminda e nan ki ta, gemeente is so dom bezig ku ami, mi ta begrijp hoe dom ze zijn, Maar ze willen niet erkennen dat ze dom zijn. Anto ku mi ta haña jammer. So ami sin semper mi a siña tende ku ons systeem maakt nooit fouten. Nou, ze maken wel ernstige fouten. Pasobra hopi hende ta wak nan papelnan na kas, ta bisa oké is goed. Of hende ta haña debe pa paga, oh mi tin ku pag'é. Pero ku bo a sigui pensa, hey, pakiko mi tin ku paga e kos ei? Hopi hende no ta hasi kos ei. Awo kiko kiko bo tata ta haña di henter e kaso aki? Mi tata ta un hende ku mi tata hopi malu, mi tata haña aksidente ku outo na Kòrsou, anto A splik'é di problema pasobra e nunka tabata sa di e problema. Su ta biba semper na Kòrsou. Anto mi a kere molesti'é. Mi mama si tabata sa di e problema, anto mi mama ta hopi fadá di kos aki. Anto mi no ke balas mi mama ku mi tatanan ku e problemanan aki. Pasobra mi ta asina homber grandi ku mi mes por karga mi kosnan. Dus, pero un kos si mi mama sa, den promé ku mi mama no tabata kere mi, a demostrá mi mama ku ta asina ku ta. Anto polis mes a demostrá mi mama ku bera. Mi a bai Un kaminda ku mi mama, anto mi ta baha na Zuidplein pa mi bai direkshon di Ikasia. Anto e polis ta bai pariba. Mi di ku mama si, di para mi. Chelewi, mi debe para bo. Mama di para mi. Dikon? Pasobra e kos ku riba nan ta scan. Fuera ku e scan bo kenteken ku bo tin algu abri nan ta bin mesora riba bo. Bon, nan a bin, nan a para, nan di ku mi si sea mi ta No, nan a puntra mi mi rijbewijs. Mi a duna nan mi rijbewijs ku e auto papier. Pero e auto tabata riba mi nòmber. Anto e rijbewijs ta di mi. Nan ta duna mi mi rijbewijs bèk, pero e papel di auto nan no nan no ta duna mi bèk pasobra e auto tin un boete riba dje. Anto mi ta bisa nan ki e koe no ta klòp, pasobra fuera mi tin boete ya riba mi nòmber, e auto, bo sea bo tin keda ku mi rijbewijs tambe òf duna mi tur dos bèk. Bai den Mi ta desishon. kòrda, mi ta kòrda e den e kaso aki ta Humphrey bin yuda bo despues, tòg? No, esei ta ta despe. Ah, esei ta atrobe ta un dje otro un kaso Sè, na paso atrobe. den kaso di outo mi tin kuater di nan. Anto tres outo nan a kita, e di tres ku nan a bin kita nan a bin a sa, hey, nos a kitando outo via robes. Anto nan a bisa mi ku tin dagwaarde di outo nan bo ta riba pa mi kla, mi a bisa nan tene aki, wak ami ke e outonan bèk, dus e outo si bo no por duna mi outonan bèk, nos a papia otro kos. Dus ke men di nan sloop e auto nan. Dus mi ta bai bek riba e verhaal ku mi ta bezig kuné aki. Sí. Ora ku. Mi di ku e muhé si kon bo por traha mi rijbewijs bek anto e auto papir bo ke bo ke bai ku e auto pero ami mi ta keda atras. Sí, sí. Ta klòp nit. E di ku mi di aki mi ta bai splika bo ku e problema ta anto e temporada nan nèt ta ta pa bai Kòrsou ta ta 2014. Anto 2014 desèmber promé ku aña nobo mi a bula bai Kòrsou promé bia despues hopi aña despues ku mi a bin fe chikí na Hulanda. Mi a disidí ku mi ta bai gewoon mi a paga mi pasashi di bula e dia mes so mi ke laga tur kos even atras. Anto, prome ku mi a bula e muhé polis ei a hinka mi den un kren ku nan no ta maki para mi na hato, nan no ta maki bisa mi nada, pasobra dikon? Pasobra ora ku el a konta mi mama ku hey, si bo wak, el a bisa mi, el a dam un voorbeeld, e ku su kasá na kas a kumpra un outo, si e kasá paga 20.000 euro pa e outo, e outo por ta riba su nòmber, ta e ta doño dje outo. E ta ku mi den bo situashon ta ku abo ku e persona ku tin skibí riba e outo tur dos ta doño dje outo. E ta ku mi e no ta klòp pasobra Dos hende no por ta doño di auto. Korekto. Un hende so por ta doño dje auto, pero den mi situashon nos dos ta doño di mi auto. Anto esei ta gèld pa auto so, esei ta gèld pa skuter tambe. Di yen bia nan hera kita mi kon nan fi mi ku ta tin ta maka ku bròmer ku auto. Pero e lastu tempunan nan a kuminsá drùk dor bisa ku no, nos un kita e auto nan fi dje paso por ta ami tin ta neem nan in de maling. Pero ora nan a bai ku nan polisiebureau, nan a mira, hey, koe ta klòp. Nan a mira dos polis hòmber grandi para yora mi dilanti, nan a duna mi tur mi rèspèt, anto mi no ta gaña ku e kèns, anto ta bolbe bisa un bia mas, ami ta bon bon na mi kabes, mi ta mira tur kos ku ta pasando, mi ta amba yora, mi ta amba grita, pero awor mas mi mi ta bai grita yora pa nada mas. Awor Marlon, ta ki fam bo tata tin? Privé. Esun ku sa, sa. Ok, ok. Marlon, kiko, kiko pa bo lo ta e solushon pa e problema aki? Nogmals, mi tin e kabes kaba, awor ki mi sera bo. Anto e rabo ta e tal FA Hooi ei. Si e ta tende mi, mira mi of whatever of su famianan un tal FA Hooi, e meldu su mes pa mi poña e rabo. Pasobra mi tin e kabes, mi tin e pianan ku tur kos kaba, pero e rabo so mi falta awor aki pa mi hasi e kos kompleto. Pasobra solang ku mi no mira den e e pasporte ku ta klòp loke ku mi sa ku mi tin riba papel na kas den mi bewijsnan, pa ami mi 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 por mi no por ta trankil. Ok, ok. Nonchi, bon siman pa bo Nonchi. Sí, sí. No, pero um, ke men abo bo speransa ta pa bo um, sa ta ken ta e otro persona ku tin e BSN di bo ruman muhé. Ke men no pa bo mes, di bo ruman muhé, anto bo ke men e ora e kaso ta solushoná. No, e ora mi tin, e ora mi tin, bij wijze van spreken, dos bok, bok, dos bokshandschoen, asina grandi, ku e lugá di Rotterdam grandi ku nan ta yama gemeente ei, ta den un klap mi ta plam'é for e otro. Dikon? Pasobra nan tin mi mes, mi bida plamá kaba for e otro, anto awor ku yega ora pa mi tambe dal bèk. Pasobra mi tin hopi aña ta reklamá nan, anto e kos di mas, e kos di mas tristu ta ku manera ku mi laga otro hende straño bai bèl putra mi informashonnan, nan ta haña tur informashonnan di mi, anto e hende Ku a yegi bel pa mi, ta un hende ku masha bekend mes riba Facebook, Nat Holland, mi ta menshoná su nòmber pasobra por ta ta mira mi awor aki, e mes, mi ai, mi no konosé gai aki, mi no a pidi e hòmber aki pa bai hasi nada na gemeente, e di ku mi no, laat mi bai chèk tòg, wak ku e meneer ki ta papia su kos na ril. E mes a bai chèk, ora ku el a kai papia ku hendenan, nan a kere ku ta ku over di hende hòmber nan ta papiando, pero loke a ta hende muhé nan ta papiando over dje. Anto kiko e e Ena di gemeente bisa ku hey, nan tin hopi aña ta drai riba mesun BSN, ku ta BSN di ami. Ok, awo aki na Betty ta puntra no, FA Hoy Si. nase na kua aña? Tampoko mi no sa, no tin skibí riba, si mi ta si mi ta sa esei lo mi a menshoná esei tambe. Pero ami sa ku ta FA Hoy e yama, anto su bankrekening tambe mi tin, anto Pasobra mi ruman muhé no konosé bankrekening, dus ik ga van uit dat die bankrekening bij die FA Hooi behoort. Ku ta na ABN? Sí, anto ku e BSN ku ta di mi ruman muhé. Oké. Oké, awor Suzy Martina ta bisa awor ta dikon e ruman muhé mes No ta bai buska pa sa. Sí, nos mes a bai bel, nos a bai papia ku esun ku a mand'ele, esun ku a mand'e di kuné sneki, ah, bo ta hasi druk ku e ken sneki ku kiki kikio bla bla bla, pero esei ta promé bia ku mi ruman muhé, mi ruman muhé mes a bai bel, pero mi ruman muhé ta un hende ku no tin hopi tino p'e kono aki, anto e no sa kon ta dodram. E no sa kon ta usa su ijsbreker. Anto m'a siña hopi dje konai. Ta p'esei danki djo el a bisa nan stiki manda e gegevensnan riba su email. Abo komo ta traha den gemeente bo ta mas sabí kuné, bo por a manda gegevens di otro hende. Pasobra por ta e FA Hooi ei no ta ni famia di nos te pa bo manda su gegevensnan pa mi ruman muhé. Dus, ora ku mi ruman muhé bisa mi esaki, e hòmber ke ta hasi esaki ku papia manera nada un pasa ku mi, mi mes a disidí di bai bèl'e. Anto ami sa splik'é manera ku nan ta. Anto einan el a bisa mi esaki si, ami si ku mi ke duna kla, mi debe duna kla. Nos a duna kla ku tur kos te awe nos no tin nada over dje koe. M'a sigui, m'a sigui riba e kaso, m'a sigui buska ombudsman ku ko, anto manera mi ta por splika un bia mas atrobe, e ombudsman a bèl mi, bisa mi si si toevallig kom di nummers overeen met de BSN den bo ruman un su paspoort, anto mi di kuné asina ki wak, segun mi ruman wak e kosnan bon, pasobra patras di e sifranan tin un BSN skibí. Ora el a bai wak, el a bisa mi ki pa sera telefòn den mi orea. Anto te ku tres, kuater siman pasá, Su kolega muhé a bèl mi, tuma splik'é kon slòrdig el a papia ku mi na telefòn, anto kon slòrdig el a hasi di sera telefòn den mi orea. Pasobra mi tin su email, mi tin su nòmber ku tur kos. Bo e riba tin hopi kurashi di bèl mi, anto sera den mi telefòn, anto nos ta den problema. Anto problema chikitu, problema grandi. Ok. Awor akinanan Lisha Chakuto ta bisa, Seincha ta privé famia di bo. Tata ta privé. Sí. Kon bo por hasi yuda si akaso nan sa algu? Wak, pe Facebook, mi nase ku Facebook. Dus ke men di, mi wende por bisa mi ku mi no por hasi loke ku mi ke ku mi Facebook. Bo komprende? Basta bo sa ta ken mi ta, esei ta konta. Ok. Awor, ami, shownan, ama sinta analisá e kos aki. Anto, Pa bini un solucion, mi ta kere pa Marlon su issue mas grandi ta un division di entre e ruman muhe cu su persona. Anto pa kibra e band ey pa nan no tin nodi link bosnan mas na otro. Si, tambe mi ta bezig cu ne. Ami a pensa ku Malon tin ku spar un bon sèn, anto mi ta kere por ta ku via bo abogado un schadevergoeding di gemeente Rotterdam, kaminda e bron di e fout mas grandi ta. Anto ya, mi ta kere tòg bo ta un kaminda largu ku bo tin ku kana, òf bo mes Lo spara bo sèn, pasobra e ta kosta sèn, anto lo kumpra un nòmber nobo i un fam nobo. Sí, paso komo pa bo ta. No hoi, no sèntje, nada. Si bo ke, bo ta pone, bo ta yama misa fam Lamborghini òf Tesla, whatever ku bo ke, ku no tin ningun behíkulo Bant mas ku bo ruman muhé. Sí, sí. So, ami ta bisa ku pa bo ta owochi no ta leuk mas. Pero basta bo sa den bo kurason, den nos kurason nos a nanse huntu. Ya. Soweso nos no ta muri huntu, pero nos a nanse huntu sí. Esei ta soweso. E kue no por kibr'el. No. Komende? Pero nos por kibr'el riba papel sí. Pasobra e problema ta riba papel. Anto e problema ta ku e sistema di Hulanda no sa kon ta bai om ku owochinan, tambe mi ke bisa tambe, anto jammer ku mi no papia, mi no por papia den Hulandes paso mi a hasi onderzoek na owochinan hòmber ku hòmber i muhé ku muhé. Mi a hasi onderzoek na hòmber ku hòmber dikon ki ta pasa ku nan BSN ku bo a buta nan e do pasportnan huntu ku otro, nan sifranan no ta kom met mekaar overeen. Si bo habri e pasport di mi ruman muhé ku di ami, bo ta mira e promé seis sifranan ta kasi mesun, no kasi, nan ta mesun kos, e lastu tresnan ta kambia. Anto ku bo haña un hende yòn, e sinkunan ta mesun kos, anto bo haña un hende mas grandi ku nos, e shetenan ta mesun kos. Pero ku bo bai wak bon, Ya, anto koe mi tin hopi aña ta bisa Nederlands stad, anto pero nunca nan kier a kere mi, pero stiekem achter mi rug nan a bay corrigeer e fout. Ku bo wak e dos BSN ei, nan ta behoort na dos persona ku tin mesun geslacht, muhe ku muhe, homber ku homber. Ma buska, mama di mi yu homber mes tambe ta ochi dos muhe, anto ku mi buta nan paspoort hunto ku otro, nan ta mesun koko di Rita ku un otro persona. Nan ta kom ni met mekaar overeen. Dus e significa ku nan tambe ta kargando un BSN ku no ta klop ku nan. Paso e bestianan ku nan no ta klòp ku nan ei, ta nos komo hòmber ku muhé mester karg'é paso nos no tin mesun geslacht. Ki ta pasa e ora ei? Ora bo wak mi ruman muhé su ñetunan su BSN, bo ta mira ku nan a kambia nan. Anto bo ta mira fecha ki kuantu baby pasá nan a kambia nan, anto bo ta mira ku nan a tende mi tòg. Dikon? Mi a puntra vários hende, anto mi ta papiando ku hopi hende ohochi, pasobra ora mi mira nan riba kaya mi ta puntra nan ho, so mi ta rekonosé nan. Tin bia mi ta nan ta ohochi tin bia no, anto ora mi sa mi ta puntra nan. Anto ora mi bisa nan kiko nan yega wak den nan BSN, nan ta bisa no, nan no ta kom met mekaar overeen. Kamen oké. Un par di siman pasá mi a haña dos mucha hòmber. Anto mi ta mira nan yebia, pero mi di nan e puntra nan wak ku nan ta ochi nan ta. A bai nan a puntra nan, toevallig e ta tin su ID, otro tin su rijbewijs huntu kuné. Mi a puntra nan om verhaal kort te maken, mi di nan boso a puntra boso a besa huntu bani otro. Anto e di ku esun a sali puntra mi, a sali bisa mi promé ku el a mustra mi, e di si e promé seis sifranan ta mesun kos. Mi di oké. E ta promé hende den bintishete pa bintiseis aña ku mi a mira ku tin e besa korekto. Ta e dos hòmbernan ei. Paso nan dos tin mesun geslacht. Oké. Ja. Komprende? Ja. Dus, ke men di, si no ta klòp, Nederlandse staat moet na voren komen, bisa mi si ki no. Ami ta hende ku a yega bèl Nederlandse staat, splika nan, sintá na kas kon nan ta traha e BSN ei, anto kon nan ta hasiendo e fayo ei. Anto ora mi a kai splika nan e koi, mi ruman muhé su ñetunan nanse, ma ta mira ku nan a korigir nan. Dus ergens had ik toch gelijk en ze hebben me wel gehoord. Oké. Dus Shona, awe nos ta tin Marlon Hooi. Marlon Hooi tin e siman aki dia 30 di sèptèmber un sita pendiente ku Kas di Kòrsou pa wak si e ta haña un geboorteakte. M'a comprende di señor Carl Manuel, volmaakte minister, e ke sinta ku Marlon pa tende ta kiko t'e problema di Marlon Hooi, pasobra e di e no ta na altura. Dus nos ta keda pendiente ku e kaso di Marlon Hooi. Kiko ta e resultado na Kas di Kòrsou? Si Kas di Kòrsou ta bai yuda un yu di Kòrsou. Marlon, mi kier a yama bo danki pa bo ta tei den Pika Pika Talk Show. Mi kier a duna bo e oportunidat pa bo despedí di Tur hendenan ka sigui bo awenochi ku a tende bo historia, ku nan a duna nan opinion, nan pensamentu, brainstorm i dudasnan ku nan ta tin. Mi ta na bo e oportunidat pa bo despedí di nos hendenan. Ya, mi ke bisa, ya, bosan a tene diferente kosnan a bai forbij, anto mi tambe tene diferente reactiesnan, anto mi por duna antwoord erop zover ik het kan. Anto, ya, mi ta contento toch cu ta tin hende a tuma nan tempo di sinta wak Pika Pika Show pa nan tende mi historia, anke cu nan a tende dos aña pasa, cu nan toch interesa dos aña later pa nan tende ki ta pasando. Anto, ya, dicon mi kier haci asina paso door cu mi ta tin. Ya, un bewijs ku mi por a sera e kaso aki, pero te ainda, ya, e gemeente ta atmití di bai wak den e persona su pasport ku ta bèrdat mi ta papiando. Ta p'esei mi a disidí bin asina aki numa pa pa mi spor un persona op. Mi ta bolbe bende su nòmber atrobe, FA. Hooi. E mihó e tene kontakto ku ami pasobra nan ta bezig, nan ta fout kuné ku e tambe bezig. Anto huntu nos ta solushoná e problema. Paso. Ya, bo tin un kos den bo bezit ku no ta behoort na abo, anto e kos ku bo tin den bo bezit ei ta stroba ami di biba, plus mi ruman muhé di biba do een of ander manier, anto ya, mi tambe ta bereid pa yuda bo tambe paso mi ta e kos ei. Bo ta kansá? No, mi ta, mi sa bon ku mi ta bezig kuné, Anto mi ta cansá souiso, pero ke persona ki tene contacto cu mi, mi tin camindanan cu nos por cana pa nos por soluciona su problema tambe. Momento eso mi no ta pensa riba mi so tampoco, mi ta pensa gewoon breed, pasobra e tambe tin un problema, so e tambe ta e tambe ta loop met iets rond cu ya, no ta behoort di dje. Anto masha danki mes pa tur e reactienan, anto e preguntanan cu boso a puntra mi, mi ta spera cu zover mi por a beantwoord e vragennan di bo. Anto pa laatste cos, no kere cu mi ta loco, mi ta bon bon na mi cabes, mi sa No, bon bon sigur kico mi ta sigur bezig bo cu mi. ta bo ta Paso bon bon no bon tin bon na niun tino. hende cu por splica mi nada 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 cu di BSN. Ni un hende. Tambe mi a tene un hende ta bisa esaki mi tin tantu aña biba na Hulanda pero nunka mi a mira e e e BSN skibi riba un banka. No bruto por bisa tampoko pero tin sierto hendenan ta mira e konan ku loke ku nan ke mira e montante sèn ku bo tin bo riba bo rekening kiko nan a kita kiko nan a buta pero bo ta bai lèt òp riba e BSN ku tin buta riba dje. Anto e onderzoek ei yu hende por bai kontra mi den dje pasobra a mas dje kaba. Dus ami por bisa bo nko, si bo no ta kere mi, bai bek den bo kashi, bai saka tur bo bank afschrift van bieu, bo ta mira bo bank afschrift bo ta riba dje. Sofia ora ami tene na kas, bo tambe tene na kas. Dus loke mi ta papia ku bo aki ta kos pa bo siña di dje. Pasobra tur hende ta mira loke ku ami ta mira. Dus pasa bon nochi, un bon siman, anto misschien tot ander keer. Shonan tur, esaki trobe ta ta un pika pika Talk show. Shownan awenochi diesdosor ora di Hulanda. Uhuhui yayuy! Pika Pika su website ta bai on air. E ta kla shownan, anto wat un website. Sigur sigur. I men awenochi diesdosor Pika Pika Talk Show su website ta on air. On air mañan ku Dios ke. Ke men sintonisá, keda pendiente pasobra website ta kasi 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 helemaal klar. Shona, anto pa otro siman, pa otro siman mi tin ku kaba di haña konfirmashon. Nos ta bai tin Crisma Henriquez den Pika Pika Talk Show atrobe. Mi ta buskando un par di damitas pika pika na lenga manera ami esaki aki pa nos ban sinta ku Crisma. Dus inbox mi, app mi pa wak ken ta weli pa bin huntu ku mi pa nos ban sinta ku Crisma otro siman. Mi ta verklap e tema e siman ku ta bin aki. Shownan un bon siman, anto mi stima bosnan. Bon? Te otro siman. Doei doei, mañan diesdosor, djanochi. Website ta on air. Ok?